DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. Wafuri oe nue, nue lupa nue kua. Fai mai ai au lai, ae au ke wha mai mai. Ore pole ua ama kau, wha fia fia mai ngai kama. Mai vai la mai au fika ma wha susu a ngai se mai lima. Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick your feet on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. Vai au au au, vai nue mai ai kore rasta. Siki ua lua sang, palo au whango a koe ka mama. Cheers, music au okay, wha nue mai ai so okay. So le sa mua ngai a ngala e nue mai wha LA. Kungai kunga oso i alu i liu lei kuka matau. Alu iai, au a kisonga ngau ngau. Kungai kunga oso i alu i liu lei kuka kapali. Alu ai pea, ali nue e ala kisidea. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my odima, do my ilbes. My chema nga ilken, my heaven my love onga. My good world best. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. This guy
is DJ Jordan in the mix. Sila maneya so tutulang ako siya o atunuti. Takot siya lupi ako puto a orato mata itulong so mo. Sa ay chileo sa pana ay wala esele sawa-sawa. Kaya si ay sinamea ikaw galing na maliaw kalapa. Kuwatele tutulang ako na ulit na taa ile awala. Kuwa ipaki na makafa ako ilalong mo kumafio ang aibe ako. Kuwa imanifani o matay kay lava o loo mo yan sa wai. Kuwa inaw iile ni popo malifay ay. Sa isa, talo fay ile maria. No fia tamalea na wai wale o na pe ay do mata. Kuwa inaw chipana e tay no si o mo lana. Mama ina stali mama paaw mama ina kontuana. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Hallo Miss, Hallo Miko. so le seki al fokwang. Ja. Al mele we ku pulang al kakopun. Ah. Ole tali upu yang ngai ma. Como wala. E ma faya la se ko o mi kasi me ro foi upu. Emo. Okay Miko. Alwaku kam. DJ Jordan in the mix. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Ole ante talaloa ia le lala fou o le Deals Direct i le asu tofi, le asu lua se fulu iwo au uso i le tua tusi 5 se fulu Love Grove Crescent i o Tara. E te mawai o loa mo lauma o ta pei o mea fale, o mukuka, ka peta, mea whainga luenga, ma isi tele o loa. Wala au loa le Deals Direct i le lua tasi wha, iwa fitu o. Lua tasi wha, iwa fitu o. Te dala fitu aso le vai aso, mai le iwa le tai au i le fitu le afiafi, i le 5 se fulu Love Grove Crescent o Tara. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu 5 se lausi aga ia tu le 5 afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. Citycars.nz.
Mana umie o e po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au po pe o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu 5 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata upu tau fe malanga inga. E au fia imata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa yalu isa, ili o iwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Pole o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu. O te whatalofatu lava ma le whaloalo le whaafonga te pai o le tātou atinu i le nei whanga le fiafi ia ma le tātou porkalame whanga solo i ia le lofa maranga le lei o le tua am whai whaona taita ina mailo tūsui fumanuia le ngata whai leo se mātou wola mo le whaawawina ia o whi amunga luenga pe o na masani e tātou i le o ngā tonu ngā le mua o le neiva yaso ia o le lama whai ufo i le neiva yaso ia a o e whianga iai ma le malulu i lo wala usu le tai au ia o tiu te whai maunga luenga pe o na masani ai le ngata fo i leo nei mātua ia mai la tau lo whapena o na ngafa ma le tapena ina o nei whanau i a onga ia pe o nei ai tui titi lava uma le tātou malulu ia o na tātou wofo i lea tātou te sāwa wali mawhaina i sina taimi te tawhaua i le mawhanwhana i le tau mawhanwhana ia pe o nei ai tātou le nei a fiafi whatalo whātua i la i le awa mani whaaloalo mālole so i fumanuia mālo fo i le tau a tai whi amungaruenga pe o nei ai tātou whaafonga mai a nei tamama nei tina mātutua mālole so i fumanuia manatu o lo mawalunga peala o ina lo masena ia te o tau o a fo i a tau poklame pe o nei ai le ngata fo i lea ia o nei o tau tiu te whai ia ma appointment e pe ona iai o tau nei fo mai ia wala ma fo disiaki masani na ia maua ma tu mau pe le so i fo manoloina mo tātou tano fatu fo ina e ona fa fengainga ia mo lantu falitua i so se kalesia ma so se no fuanga o fa pena ona vala winai ia ono le tua malona fina ngalo manole so i fo manuia malo fo ile alofa ile tua malana ngaluenga ia pe ona fa pena ia ono tau fa aunu uai ia ono le fionga pa ia le tua ia mai se le tua la wina ina ia fola ma feso swani i le tele o nganga ia wana ma fo ile tua malona finangalo le ngata fo le fa tano fatu i pa tele ma pa tele te mai te sa monike fa tano fatu lava ma le fa lalo a fionga i epkopa mai se o lanto feso swani fa tano fatu fo i lanto fo le tua pe ona ele tatu tua ma le tanto porkalame ile nei fo ia fiafi fefia tala ia mese nei missionary o ila to fa penaona tala ina le fina ngalo le tua ele nei fo ia tunu ma so se tunu o le nei la langi o falo fantu le tanto tua ma le tanto porkalame ia fo le ngale le o le tua ia matulanga pe ona iai le tanto vala wina ile nei fo ia fiafi ia ngata fo ile tanto le wa to aito no mai le tanto tu nei ia malolo se fu manuia o me masani wo tu tau mai mo faisi manu ruo le nei tunu ia na fo le swing o wo ele tu langa tau peno to fa fonga mai ia le ua makua i maka wivia kwa marfulu wa ne fa fonga mai le tanto tunu ile nei fo ia va yaso ia na amata mai le aso tona i yo fa longa kwa pe ia wa ele i vai iwe e makua ia ule fiwa ia le mengi fulu langa mere e te ta otolo vanet fa fonga le tunu ia au inala amata yona e tinga ina ia le la make finga wa ku marfulu o tau tanga mai o fo ale fulu
o le ingu ala vai paipa. O le mea la le wha maruru atu le tātua tinu pia wha pia o le asau wha whonga mai ia i le leo le nei a fiafi ia o atulanga pio na iai ia le tau o le maruru o le tau atinu. Ia tu atu fo ila i le tātou au ngā lulue ia uonge tangata le tātou au whengalunga nei ia pe o na iai ia a se tūlanga fo i leo le se sui momo e a ia o le mea la le ia le ua kako warupa ka ea ia wha pia ia wani le whafonga le tātua tunu i le nei fo i vanga le fiafi a ia le mana tu mawarunga o lo anga le leile atua eo ia mai a le atua le leo e wha pe naona tau tuaine le tātua tunu nei tai au aso freile ia maso mo le vai aso peo nei le tātua tau tua ia i le nei fo i a fiafi whaatalo whatu fo i le tātou porkalame ia inisio whaafonga mai le tātou tautua ia le ngata fo i lea o nisio le atou whapena ona whaafonga mai so sia tunu o le nei lalulangi whaatalo whatu mo o tau i le awa ma le whaalualo ia mela le whaamarulua tuai ia i se whaafonga mai ia i le leo le nei a fiafi ia tūlangana peo nei iai o le whatu maua ia se tūlanga peo sina leo fo i lea ia e tautuaina i le tātou tunu uilea ia whaatano whatu mo o ta umalava i le awa ma le whaalalo le tātou porkalame a whatonu le tūlai ono whanga solo le tātou porkalame o musika mo le mana wangaruenga ia ma le tautua le radio Samoa sfoli mai vatolu a mo i le nei foi vanga o le fiafi whamatafi atu foi ma le tautua le tau whafonga mua se manu Francis Joane ia ma le sunga ia Isaac Paunga ia peo ne le tātou tautua i le nei foi ia fiafi.
show my love, I said, kala kala no. Ole machiga po, sitije po sikamado. I need my boy, yo, keep ele acha. Show my boy, yo, wita. Hey, wale mata majaita. Wai le na wabio, wege bari anija. Suya no baila ala. Como solo vale la wala. Leke te pale ke ke. Ada boy be ala. Nai whawhiwhianga so whiwhloi mō tātou nei pui wanga na fiafi. Ia pe o nei ele tautua radio Samoa se furu lima iwa tolu amo. Ma le tātou porkalame o musika. Ia mo le mana vonga ruenga. Se ma le tātou porkalame nei ia tātou wō mapaanga lo mafuta mai. I lungo le tātou tautua. Lungo le tātou YouTube channel le mafuta mai ei Amelia Whamoana Whatano Whatu. Kisa so le whai whaataile whatasi mai. Whatano Whatu ma whaafero i atu ia whiringa whaaforoti. Whiringa foroti whaataile whatasi mai le nei a fiafi. Se uto ia lata a kiong le mafuta mai. Ia male ainga i Wellington ia lo whatu so. Ia whaamomoe nei manuia o tau male tolua male whanau lo whatu fo ia. Male ko male tolua male whanau. Ia ma o to umara ma whapenau mafuta mai le tātou porkalame. Whatano Whatu ia miu amosa le mafuta mai sina leo. Malo whaaftaile whatasi mai. Amelia Mikaele si tolo milo whaaftaile whatasi mai. Whatano Whatu foi ia Ropena sa etasi le mafuta mai Hastings. Malo le soifu maruia le nei foi ia fiafi. Whatano Whatu foi tina ngawang. Hello. Whaaftaile whatasi mai le nei ia fiafi. Ia whaamamoe nasa maruia. Ia fufuanga ma porkalame whanga solo. O le nei foi ia solulu. Kisa so le whai malo le soifu maruia. Ma ua foi nei ia tātou tala i le aso le nei ia mai vai whanua ia pe ona whaamaunia mai ia le mani liwai ia ona ia alo matama whanau o le tātou tenu o le whanamlawe tau tāwale pe ona tupu mai ia i le aso na nafi ia pauina ia whaamaisea tule nganga o le toa ia inai ainga o le mea pito i sili lava ona whaingata ia ua toe o nei tai au ia ona whaimalanga lo leo ia ona yuso ia po ona ia whanau fo i o le tātua tunu ia e whiloa i whiwhia ma ainga ma whanau ia a mise ia le whaatali mai ia e pi o se tala e talia ngata a mise lava mātua o te toa lua o ainga ma whanau ia le nei tala a whaavau ua longo atua i lātou
ia mele tātou te iloa ai ia e lei loa lava tātou le 5 minute lumanai. I le whalavilavi le tupu mai ia pe ona ia inisi o filafilafua inga i tutonu o le palemene o le moto New Zealand e tatau ona iai se tangata e nate amoina le whalavilavi le nei sa o le lei talalana ia pe afua atu iai i le tūlanga pe ona mafua i le whalavilavi o le tala ua sau o pare pa ua le lori na e tango le fika pe fia pa ua le lori o le hafo i le sawa na alua i le lori so se lori ia e iwa 10 kilomita le sawa whaatangaina i lunga le awana ia a fika mai ela i le telo i lātou lea ua maali liu whaatase mai lātou lea ua manua ti ngā inga o inala e te ilo ai e le iwa se 10 kilomita ngā alua i le lori a le o le pāu ova le sawa le lori aluaku ai ma le moe o le ave lori ia penga kangofia fo le ave lori fo ala au whaasaina peila o le tala pito i sili le nao na whaingata matalia ngata e tātou ia mise la mafo i le uanga i mai ia na ialo mana i tama whanau ina ia maua sina taimi e whilo ai mana i ainga ini ai le ito e tuwa atu mo le tātou tinu o Samoa o talala lena e matu a talia ngata e na i ainga lea la walu fau e mai ia na i ainga i Samoa o le ato e whilo ai mana i whanau ia pita iane ia leo le a whiloa ia male pusoti wane le whaafonga le tātua tinu o ngai mafua mai ia o le whaatamala o le kangaka ngā laku le lori ke roi loa ia le lori po le menga siaki le lori ia o le whaalavlave can happen anytime anywhere ia o le mea lea e te tau lava o na mese lava lori ia o i mea mamau ia matulanga pio ne ele saunga le mu ia o lungo le lori bo tele ai la suenga masu e su e fo ila ma pa waya ye to tono le o nga to tono le awala e vai lu ai le sau ta vale ma le wato ta vale ia tulanga na e tele ai ku ai nga waya fa pena te va ai lungo le awala ia o le tele la tu ai nga fa pena ai mafu mai o fa kamala le aveloti e lo lo ta to le melena penga moe le aveloti pa le tala le na sau o pa le pa o le lori o le mafu anga le nga o le kifa yo le o le lori i le situ wala o lai o mai ia ta vale o le tūlanga le na mafu o na tupu le whanavlave ia whateles whamatalanga ia i le whamawhanwhananga le tua i nai a inga a mese tātou umaro whapena o na maua mai le tātou porkalame o sa moe a inga uma ia o se tala whano noana le tala na moa ulawa ia te loa fo i whapena so langona ma so manatu ia pe a fua tu iai i le mafua anga o le tupu o whaalavelave pe a fua tu foi i le mafua anga o leo mai o nei a tamaiti whelua ima nei o latu a inga a e le to e ta leo i Samoa i le aso wharaile whaingta te lana talia tātou whamatalanga le na ia mase tūlanga pe o na to e whamanatu o tuai mo tātou e le lewa te leo na tupu mai le whaalavelave le na tupu mai au se tālia ia o le o tupu whaalavelave nei ia ele tasi ele lua ele tolu whaalavelave te tupu mai e a afia ile soifua ia ona ialo mana i tama whanau o lo auto va a mainga ruenga whaavai teimi tātou la le whaafonga mai ia o le whaalavelave lena tupu le aswana na fi e le o se whaale tonu mai i lātou o le whaale tonu na mafua mai le avelori ai mole lumana i o tātou mana tua le lei lou saunga le mu. Nia matulanga whapena a whape woso ane lou mawhauwhau o le a e fia punga i le whai uilo le tāwali. Toi mawhauwhau tasi lava mai toi mawhauwhau. Pe te anga waa i le aveina o le tāwali i awala New Zealand. Nei vai ngala na molo silfia ia abese i foi ia o le wha manatu mo tātou mo na i o tātou tau ainga o lo fai malanga mai i ngā ruenga whaavai teimi. E le ngata i to tonu o New Zealand nei a o au se talia. A vela u wha mua mua i lo saunga le mu. A i loa fo i o na wai to tonu o le tāwale au sawa le lo le tāwale. E mawhaione e vala au le ave tāwale. E wha le mu le alo le tāwale. Ia a lo le ngā fo i. Ia whai e wha atu le tāwale. A ko fio so fi umane i lalo. E ku pēla ave ka vale alunga ala vea i pēa.
ia ai ia sefe mai le telo ola o i lātou lo whapena no mai mō ngaruenga whawaitai. Tāua tele mao ngā lutou ngaruenga ma le tau o ese mai le tātou tino. Leanga o le mea moni ma le mea pito i sili o na tāua ua tele a ingo le tātou tino mo manui ai ile ngaruenga whawaitai. Ai peila o le filinu me le tasi le wasau i tātou. O le mau wai o le ola ma le soifua. Pe ua vea o se vaenga fo i le tupu i tausanga uma. O leo mai o tātou ano matama whanau ngaruenga whawaitai ia ki e manunga fōra wa lele ai fo i sa mo le pusoki. E leo se vaenga matango fie le vaenga. Po tele whanau tutupu i le vaenga leo ngaruenga whawaitai. A whapea e tutupu ia whanau lave ma whale tonu nei mau ele ola ma le soifua. Te tauna tātou o ina ia ma learn mai ei nei vaenga na. Ia le ngata lai nei yalo matam whanau leo mai ngaruenga whawaitai. Whapena fo i tātou olo a vea mataitai ia mai lātou olo whapena o na whaatonu tonu wina ia ngaruenga whawaitai tasi o le mea. E le tua ia fo i lātou ia e taita ia ngaruenga whawaitai wai so se vaenga lava. Ua iai ia guidelines ia po lapata inga fo ima vaenga e tatau ona folo iai lātou i o mai ngaruenga whawaitai. Leo te iloa o le whaalavilavi na tupu mai au se tālia o le leu si tai. O whaalavilavi na tupu i nei o le leu si tai. O nisi o whaalavilavi sa tupu i nei ia o nei vaenga e tupu whafuse. Peila o le vaenga le na tupu i le aso na nafi. Ia, o nei ainga whapenana whaafonga mai i anga le leile tua ia te o tau. Maua le loto tele, maua le whaamawhanwhananga mai le tua. Nia e whapena ona ufiti ai o tō umalava ia ona o le whaalavilavi o tūlai mai ma mau ai le ola ma le soifua. O le mea pito i sili ona whaingatā i lota ma whauwhau. Ia te ulava ia. Ua ngā i mai e sauni mo le tātou tenu o Samoa. Pitai ia le ua le tau nuu. Mo le taula ua le wha mo me o se whailoa inga fia. Manai a inga o nai te o lua manai whanau pitai. Ia ua mo moe mamanu e saumala e tia. Ia peila o se whamatalanga le nā i le neivanga le fiafi. Ai whamanatu ma whautua mo tātou olo maua peanga ruenga ma tau whaafonga mai ngā ruenga whawaitai. Ia ave lau whaamua i lau saunga le mu. Tā ua tele le vaenga le nā. Ia matulanga peo na yeli tātou Port-Kalame. Whautua pea mo o tau ona e le ngatai i le auto waa mai o tangata i ngaruenga whawaitai. Ia o tau silafia, o tau ngaruenga whawaitai, ma le moto mai ma le taula, ono le tau singo nei o tau ainga, ma nei o tau whanau. A mai se ua makango o fie le tele o whale, so se nuu, ia o le tātou tunuma so se ainga, oka se mana na ia, fua ngā o tau ngaruenga peo na tau o mai e nei. Ia peta ia ne, ia a le whaalongo, ma le ustai, yo nisi na o vaenga tutupu. Ele whapela o tua i e whalau na fi, ia o makua i o whaike unga la avelot. Ioe, ia matulanga pi o nei ai. Ia ano whangia mai ele tua maua pel whaman whananga, o na i o tātou tau ainga wa fia, o no whalau le aswan na fi. Ono menu te tarfitu. O e mana tua maita, o tu mawita i lo fatu Boma ta te tala no ai Momo sao se haso Sao se haso Toi fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi o la ufusi i amana tua Usue e fuli mai lo tua
Na ole radio Samoa se furulima iwa tolu amo e tautuaina oe ilangu ngana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Tala fō mai Samoa yaso taitasi. Ua au mai amo oe ona ole langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa ru tātou utunu, usi mai alau whaafafonga. O le saunoanga le fionga le sui pāne mia e vea i masui o le tātou malo. I le whailunga i nai o le atoanga o le se lautou sanga, o le tālunga le kapiro tātou utunu. Na mōli mori ai le whaafitaia i lātou umana āmata mea māsa ina le ngasu o le taitai ao. I le ati ina e mainga o le nei tālunga i Samoa. O lana whaafitai fo ia i lātou umasa tā aluma vei masui o le atunu. I tālunga le kapi whaavao malo e le ngate le au tele le manu Samoa. Ai oisi au le kapi ali i matama i tai. Na saunoa le fionga le sui pāle mia le fionga tuala te vanga i o sefo poni fasio. Ma ia wha iloa e iai le tele tununga. O lo maua tupe ma le loto nuu wha apere lango le tunu i le kapi. Ai o lana tu alalo ma le whaantuanga. Ia toe sa iri po le ale mafuanga. E lape le pea i pea le atina e le nei tālonga o lo sirio nao ngā mataua. I alo ma whanau le tunu. O le tatu yuni la kapi Samoa. Ia whamalore ngā rurue, whamalore on sai, e le whaingo whiera o tō pito la au. O le naunau te inga o le tātou malo, tātou ngā rurue whatasi. Leo tūlai mai le matanga ruenga fōu tā longa mala ngā oa ma whiawhianga o tangata, e ngā rurue mala o tō pulenga. Ia tūlai mai le tātou la kapi e si tūlanga nei, pa si tūlanga i sili atu. I se tūlanga e o whatasi o manaunga o iai nei le tālonga la kapi i le lalolangi. I puipuinga ma le vaainga o au, to tongi o tama mateino le au whigia Samoa, o mea e manau mia, ia atua ai tāpenanga, ia mawhai o na whaatino malanga, ko le ringa, ai maise le tūlanga wha profesa wa iai nei le la kapi. O so manatu vai ma atonu fo e fai malu tau ya tata uma. Tolo fo tama tuai o manu Samoa o no te loa. O le mea lea sa ma fai ai o no tau fatino le talonga ina aso e tele, manata usanga e tele. E au noa ma se whaalo molongo tinga. Le mativa ma le tango lima sa iai le tato au, ma le tato yuni le nawa i tau. Ai longa i toi mawhai o tātou whapea, tātou uo e whaire au o tātou loto. Ai longa i toi malose au o tātou whapea,
whamoe moe le loto nuo tama. Tama tuai o le manu Samoa, whamaloe lo tō alofa ia Samoa, ma le tālonga sa tō ngā pāti ai. Manatu e leo ave sea le nā me tutia tāua, mai le tātou au pia le iei nei. Lea ua whatasibai le tātou manu Samoa filfilia. O lo ofo atu fo i le lātou malosi mo lātou loto o le tātou atunuu. A o le fisili i le atunuu. O le ase isi bea tātou te mawhai. O na whaia, e ono si ti ai le tātou tūlanga, o le tātou whina wai ma isi au te tele o i le lalolani. Manatu lava lea se lautou sanga sa tātou wasa ma sa ili awalai le mitiva. E le tamo whainga o le nei tālonga, o le lakapi, o le lumanai o alo ma whanau, whapea ma Samoa. Whai mai le whai whiau le tātou whainga lotu i le aso sāu te nei. Tātou te le toi ori tua. Tātou walo i luma, i a tongo wae se moe moe fōu. E iai le talitununga, e maua tupi. Maua le lotonu. Maua le lango le atunu. Ai se i tātou wa ai ma toe sa ili pea. Po le ale mea lea e lape ai li nei atina e manaia. Mo alo ma whanau o Samoa. Le fionga atuala te vanga Iosefo Ponifasio, o le fionga le sui pāle mia i se vaenga le na saunuanga, na vea i masui o le tātou malo i le whaamana tuina, o le se lautu sanga wa atoa, o le tā longa la kapile, tino. O le fionga i le pilestene o le la kapi Samoa, le tō whāna mula ulu samiliota, na whai masui o le pūlenga o le tā longa i le tino e tali foi tau, i le saunuanga a ami o le nei whāmoe moe. E moni lau fionga le sui pāmia. E reina tia le tele ui tau o rofe anai nei ma lau iuni na pi. E peo na whasara la wina. Ia, mātou te asu atu na pai malu. Ma wha malu atu Samoa. Le a koi sa o tau mai tau mai. Se mātou tau tua wale a. Ma wale e tau i lau sila sila. Ia malu au e whare so tau fina nalo marama. O le moni. O lo whaatino lava ngā wenga uma, i le mea ngā tae ma whai. Ma wha moe moe, i le vesoswa ni mai e le. Ae mato te whakatai la o tō tua lalo. O ni whase ama i whai te onga. E au ngā tele, wa al tato sa e wha tele. O se mato tau tau le mau, o lau la kapi, e tua i a te oe Samoa. E malu i a te oe ma lau whaato whara inga. Wa wa ye ma to de tua ya I tu la ma I tu waso fa bene. O po le tunu a go sala uta ya tonu wa tai. A wa vale tu mua ya tali tu muli. O wa lo sila le tua. O ia e a tu ai me uma. Le fionga il pilestene le kapi Samoa, le tō whāna mula ulu Sami Leota. O le ua mataturi nei le whaasalanga lua se furu tau sanga ma le ono masina le whalepuipui. O se tama ua whaas furu varu tau sanga o lona matua. Ina ua wha maoni ono mori anga e ono. O le whai ainga wha maalosi lona awha fine moni ua maliu. E tu sai ma wha maumaunga leo leona tu ina atu le wha amsinonga. O lo ta uai ma le tau sanga le wafes furu wha. Na amatai ona wha atino sori ngā tu la fono tau whai ainga wha maalosi. A le ua molia e o le tausanga e luafes fulvalu, tu sa lea ma le wha tausanga talo na tupu. Ai whatoa o le mata upu I leo le tausanga e luafes fulvalu, ma whaia I loa su e suenga. Ma I le nā teimea o mai le tausanga nei, o le masina o mena whatoa su e su e ai mōri maua leo, ma taunu uaido I longa le wha amsinonga maua lunga, I le wha maonia o solitura fono. O le awhawhine o le ua wha asalaina na a fia le solitura fono, na maliu le tausanga I luafes fulu maleiva, ma o se tasi leo mata ubu tau wha amsinonga, na umi se taimi o tolo. O se tasi a fianga o le tēne titi na a fia le soli tū la fono alo na tama, o le whawhano alo na maitanga. Ae I ido I longa I mauna tu ina atu e leo ma maua le ua molia, sa ia matua te e nai morianga ma lana wha amtalanga, e ma o ia maitua inga. Peitai se mautus tu sia le tēne titi na a fia,
Na tu ina atu I leo ma ua wha mawina I mauna langolongo ai mōrianga, o lo o wha alia manino ai e lena a fia, ngai o inga na wha tino I atea. I le wha iunga le fionga le wha msino siri, ua wha tonu ina ai le tūsia, ma le stala le swafa o le ua moria. I le lisi o tangata ua wha maonia soli tū la fono tau whiusua inga, po le Sex Offender Register. O le luas fu tau sanga ma le ono masina o le wha salanga o le ato e se ai, ni masina mani vai aso na nofo tau fi ai le ua nofo salanei, I le whale pui pui. Wa wha iloa le fionga le wha msino sili, le fionga sa tiu si mativa perese se atunga lunga le wha msinonga. I le ngai o inga matai o sa le rolonga na latu sue ina I se tina, na wha to ayatu I leo na tangi wha sanga I se matai o lea fionga. O lea atunga lunga na wha leo, ina ua lau le wha salanga o matamua Yeremia lea tio, po Yeremia Josefa, o se tama matua iailo na tofti a kono ile na ekalesia. Ai sanga rua se ave taavale la titi la upasese. Sa tu la ilea matai le wha msinonga, I mōri anga o na tau mawhai e wha malosi se tama itai, wa tōrus fruiva tau sanga le matua. I le tusi el pulenu o sale longa le tu inatu, e langolongo ai tu le leimo le ua mōlia. Na wha ilo ai sa a ami e li mawhai pule le tinana tangi, ina ia o hatu I le fono le nuu, e wha matalai le mea na tupu ya te ia. O le tau nuunga o lea wha matalanga e peo na wha ilo ai e le pulenu ila na tusi, e le ai ma se mea moni masao, o tua inga whaasanga I le matai na mōlia. I le sila le wha msinonga, o se ngai o inga wasa sopo ai matai le ngāru ngā le wha msinonga, ma a fua fo I le to tele o matai le sauwha inga li ma whaipule, e furisia I le tu pāo ta matane. O le wha iunga le wha msino sili, o nofo sala I nei le whare pui pui matamua Yeremia le atio, mo le umi e se furu valu masina, to e se ai ni aso sa nofo tau fi ai le vai ngā leo leo. Wa wha atonu ina fo I le wha mawina o le suafa o le o nofo sala, I le sitala o tangata o wha maunia sori tu la fono, o ngai o inga tau whai a inga po le Sex Offender Register. Na wha atino e le o nofo sala le ngai o inga sori tu la fono, a o whea lua ila na taxi, le asa ia ave ai le na tangi se no fuanga tu fua, ma tau mawhai e wha atino ai le sori tu la fono, na ia I o ina. Sa ia wha o ngai fo I seanga ese le titi, e wha matau ai le na tangi, pe tai na mawhai o na sola ese le na fia. E toa iwa leo sisi o mea mawhale atunu o whiriwhiria mō tā longa, a le vahenga mātutua ma le vahenga lahiti po le senior ma le junior, o le a whaia le I fiti le wha moe o ia tā longa, e sa idi ai ni awa noa mō tā longa mālo le tāng pulenga, le au fua e whaia I leisi tau sanga o momo nei. O le au o whiriwhiria, wa au fiai ta maitai e to toru mali e to ono. I le vahenga o ta maitai, wa whiriwhiria I le ta maitai o ele o pelonge, le pine siliva sa moa I tā longa le olimpeka, e a vea mawhaia o ngā mā o le au lea, wa au fiai le ta maitai se furulima tau sanga le matua, o se Ines Towers, wa whiriwhiria mai le porkalame si o mea mamafa, o lo a wai whana wa onga le tino. O le au ta maitai wa au fiai se Ines Towers, o le ata uvai le mamafa e fitus furuono kilo kalama, o le ta maitai o avatu o pelonge, I le mamafa e valus futasi kilo kalama o le asi I ai, ma le sila fia pule, I le valus furufitu kilo kalama. O le au ali wa whiriwhiria I ai nevo Ioane, o le ata uvai le onos furufitu kilo kalama, o John Tuffy o le asi I le fitus furutolu kilo kalama, Jack o pelonge I le vaenga o le ivas furuono kilo kalama, Don o pelonge I le vaenga o le salauma le 2 kilo kalama, ma maeu na nai livi I whapeasa ne le mau, o le ata uvai le si e salauma le iva kilo kalama. O le au sisi o mea mamafa fo I lea le tunu o le amalangai, manisi o tamali e to rua walau tongia, mo le teimi mua le nei, e a vea malau whali mai ro tātu o tunu ua iei nga waa matomai, e whaatau tei ai lea tā longa. O ila ua ia o ola sa limului, ma New Zealand o pelonge. E luas furuafe le mea lo fatupe le National Bank of Samoa, wa tu ina atu e viso ni ai le au sisi ua mea mamafa le tunu, o le ata usini o ia tā longa I fiti, o le awhaia le vai aso lona tolu, o le masina fou o Septema. O le toitali umai ai le atunu I ni vai aso e le ima mawatu o le tātu au masii, sa tau sini o I tā longa le olimpeka I Farani. E uina le maua se pine, ai ua whaalia le whaia onga,
o le au si ua mea mafa Samoa, le fionga tu au Pepe Jerry Woolworth, e le ngalo le tāpua i ngā le tino. Whaalia tu au Pepe Jerry, o lui tau na whea ngai ai ma ia tā longa, o le ato e fono ai tau mawhainga mo le lumanai, ina ia sa ili pēr se ai, a wā le tāpua i ngā Samoa. Sa o le lava sa tāpua i a Samoa atoa, ia ele mamafo i le matu tāpenanga, le tāpua i ngā. Ia, ele ia se whapeo na tu fisili le matu tāpenanga, sa tu atoa ia me uma tāpenanga, sa le atoa po ia tulanga tāpenanga se pa ia lava le aso le pamoe e maute le fai ala se excuse pe alo le ato la o le mo me pau lava e tupu lava so se si lava so se si ali si pe te mai tai si e ia le te me le ta o le poma e pau wale me wa e o poma tonu ai te me lo le peka e pe wa ia ai o ia le ase si ve lo e o e fatas fa lu i le olangsi ia ai ele tu e foi lalo le tapena sa e o foi ali muito mais tarde sa final o me na ta final o paula va foi a tonu o naso o le fitau i foi o ise me o le atotoa ia a tu langa e tapena lava tapena tatu au le me uma le matu tapena le matu o foi o ia o foi o le taula o fa moi e me foi le nei la e fa mal o foi la tu sa boa i lo tapuinga ia a la foi se si da mai o le atotoa le ia le tau whainga fua la o sisi ia na paula foi se me o ia tau whainga nei foi vai tau e le tatu nunga ia o le avea me tui wha marusi ai a mea foi malu tau ia mo isi tau whanga te tele i luma ia o le fo la lata mai foi le talonga o Commonwealth o Commonwealth Games ia la fo mai le whatu tonga tu le li me uma so sali mai e maua pere malosi o tatu au mo tatu whaia au mo te ta Le whaia au ngol tatu au si ua mea mafa, i tā longa ua mai anei le Olimpeka, le fionga tu au Pepe Jerry Woolworth. O lea fo i te mali o le a vea mawhaia onga mo le au si i lava le tunu, le u te pena mo tā longa i fiti i le masina fong. O tala nao le nei aso, Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Isilia mal se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si anturu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua i le cash power wha le pili o le vai isa o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, o le info@pacific40.com. O le toi whaasalawina na o tātou tala ne vanga la fiafi, mai le suia Radio Samoa longa lua mtau tumba le tātou atino le tō whautanga vai a tipi au tanga vai a mori tū whatasi o tātou tala, ea wale whaafonga le tātou atino i le nei vaengo le asorulu, se siona whaapoponga i le tau le varu le asoa tai au. A ami e li mawhai pule, o le afio anga o sale lo longa po le na tau whaafonga mai ai. Le tina po le tamaita i na afia il whanavlawe. A sau le tusi, o tua inga uma le ana tua ia i el tina le avita vale. E se pepe pelo uma. A tangia mai ai i, fōlinga mai o le ai, e lango li ima whaipule. Ia po vaenga fo ina whaia ia, le whai unga, i le ngai o inga. Ale to ina le na bita vale. Wa tala fea unga i la male. Fai unga le whamsino sili le na tu i ai. A mai se lava ia tātou ia tangata mātutua. Le fona tau whaafonga mai le tātou tala le nei aso. Ia luas furu tau sanga le fo pui se tasi o tama. Ia fianga lava fo i le vao ia ma lona fa fine moni. Tangata nei watatau ona fai si fufuanga. Wola le manga fangafa ma wola fa sama noa. E au noa masiano lo foi tulanga pio nei ai.
Ia, o tūlanga la le ua tau fia i le whalpui sifuru walu masina. Se ia o ai le mawhau ia ma le whao so songa i nā te tele. Na watu e su e pasese ina ia maua se tā la lua tā la e whawhanga i le to lua ma le whanau. A me se fo i e so swani le ainga o le li e ki a kongo i lau whalongo watu. Eoi, ia a watu fo i ese whalongona e pe ona tau whaafofonga mai u whao Sofia i le anganga o ki Apollo. Whao Sofia i le anganga o satani mai ua ina whaile ngai o inga se. Ia, tūlanga la nina, pe ona ia tātou tala mai Samoa, ele o sau tala, o le tala mai le tātou tulu o Samoa, pe ona tau whaafofonga mai ai. Ia, o lea lava e whaau au pea, ia whaalave whaapene e te tupu mai, i alo mata mai tai, e o inai tina o to tele whanau, ia o ia le e ao le au ave taxi, ele o au ave taxi uma fo ia, eoi, mo waru ese mai ai Samoa o whērua i taxi e makua mamao aro ka mawhau ngai mea. Le o ka saungi o ka whaarongo aku, ia o i kanga kai whai kōwhinga i e kalesia maloko, o lea e whaao Sofia pea, ma puki pea i le li le larolangi, i le tūlanga leo le whao Sofia i tūlanga leanga, ea a fi ai whai ainga wha malosi, ia le ngaka o teniti la iti, ia le o ai ki ngai kai ko fia whangau, au le ai o ia le mai au le wali ia. O tūlanga la le, ka ke ofo ia o kou, ka ke ofo ia o kou ma kou, ke le lopo whearu i kou mawhawhau, longo winga o le sikangaka, wa avea le taxi, ma mea le su ele to olua, e ke osolo le taxi ngalo ia ore ko olua le whaakali ma le fale, ia ai alu su ele si ko olua, o le mea la ua maua, o le se kingi kikipo se kinga e manga o ia oi, wha o Sofia lola ngonga leanga, tupu mai ai lo ma le fale tonu lea, ia o le kalila le nga, o le ai nga o kākou, ile se furu walu masinga, ile fale pui, ia, wha atasi e koe marko inga le wa ave le luas furman tupu, tausanga. Ia a le wa maliu siona fine, kano fai. Wha moe, ia, kou wha fonga mai o kou ia ave taxi ka kua kungo o sawo. Kere ilo pe kupu inga me, kere wha longa se wha lawale wha pena. Ai se iwanga nai le tanto tenu o sawo, le tupu mai lava le wha le tonu. Ia, ai le lea le whaia o le whaia i lau taxi. Ale mele o le whaia le whaia le taxi le skangaka. Oi sole. Ia makua wha le kongua. Ia, matulanga pe o na iai. Le whao Sofia o koe ki Apollo. Ia pe ako o ko ke ave taxi. A kou kele ioe a koso kou taxi. Whai mo muangi kou loku. Ioe. Whai mo mua kou loku. Ia pui mai ei o kou ia nganga leanga ma a nganga o ki Apollo. Ia mamaka o kui nganga. Kou ai rola i ele ko ke ave pasi ma kou o ko ke ave taxi. Kou ngue umange ia le ngā aso. E mo ko ima mawalo ma fau ma se kingi kiki po se kinga wo ko kele le fanga nga ko ke o ai afa e inga mi oleanga o so makau kia luas for mi rute o tele tu la fitu tatu tala na mai sa mo se so na fa poponga ele tal valu le so atayao se mertato poklame se vainga ile tanto tala o le tau le nei foi vanga la fiafi ia matulanga pe o nei ai ia le tanto poklame talo tambo tanto le nei foi ia solulu failo mai se fulu maleono te kirino na mafulfana se fulu malelua lona malu langi le leile tulanga tambo tanto pitai na ye ni sio vainga sa to ulu ma solo ne timunga fantasia ai ia manai awona fiel tulanga tambo tanto le so aso te as fumar fitus fumar tasi lo na malupe ona iai ia le ai foi le tulu ni timunga mo tatou le aso ataiao ia e matele lava foi na langi le lei le tulanga le tau pe ona iai tatou fanga solo atu le aso faraile se fulu ono fulu no na malulu fanga solo tu foi fa ungo leva ia so le sto na imana so sa ia le fa lo mai matele lava foi ina langi le lei le tulanga le tau mo tatou tanto tulu o Samoa le whailo mai todus fulu tikeri lo na vela luas fulu marifitu lo na mawala lo langi leli tulanga le tau mo le tanto tulu o Samoa ile ne iafiafi.
se mai le tātou talo le tau le nei fu vanga le fiafi se vainga le kāleno le whainga whaiva ia me se fo ia le tulanga pe o ne ngata i whalo le tātou atinu au kilani se fulu tasi minute tāna valu le tai ao sua mai ngata i whale mo au kilani to e maumani atu ile se fulu fitu minute tel valu le poa na nei ngata i whale o ne hanga le whailo mai tasi le minute tāle i tu na iwa le tai ao sua mai ngata i whale maumani atu le luas fulu 5 minute te sumaritasi ile poa na nei o le ngata i whano manu kau hetsa lusu malvalu minute te fulu ia sua ngata i whale fitu minute ta sumaritasi ia na toi maua toi lei o ngata i whale mo le poa na nei o le nofuanga o whaseenga munu wai piti le whailo mai se fulu iwa minute te fulu i le tai sua ngata i whale ia toi maumali atu se fulu ono minute ta sumaritasi i le poa na nei Whaelo mai lewa ai taulangi lele ka lenor whainga whaiva mo tātou i le so tai au whaanga solo atu le aso freile sto nai male aso sa ia o lo langi lele tulanga le tau mo tātou ia pei ona whaelo mai i le nei fui vanga le fiafi tala no le tau marangata i whano le tātou tino reportia mai lo fisa wa ai tau iau kilani. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E putu a ululau a e pangalea e tutulu le fale. So se fausanga o se fale Samoa, o se tasi leo vaenga tā ua tele. A wā o le lau, o le malu leo le fale. A ato la le fale, e te tau o na putu le ululau ai awa fo'i nei putu tele. Awa e le ngata ina manta i tū le ululau, ai le lei fo'i o na sila i le si ulau. O le so ona putu o le ululau, e fefete ai lunga le si ulau, o na whaingo fie lea i le sua vai po o timunga, o na ulu matutulu ai le fale. E whaawinga nei upu, i se mafutanga se ainga, po le kalesia, po so se whalapo tonga lava. O se malienga ma se mea le lei wa au tasi iai. Pangalea, e iai a se vaenga e sala ese. E ese fo i o lantou fina ngalo ma o lantou talitonunga, e le fia ngalu lue fatasi, ma le mea ua fuli tasi iai, le ainga po le mafutanga. Pangalea le tātou mafutangai, e putu a ululau a e tutulu le fale, ma naia le tilo i tutonu, ai a o maiti munga ma soleanga, ua tutulu, ia manuia lau whaasausaunga Samoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Oh
ua iai avanoa e le ai se tutongi, mo so isu enga o le kanesa o le tau fale. Mo ila atou ua ono sifulu i le fitu wha tau sanga o le soifua. E ta ilua tau sanga malafo atu i lau pusa meli le pusa. Olo o iai vaenga i whaatino ai le nei siaki. E whaingo fie le siaki. Ma e te whai ala vai oi i lo maota. O le nei siaki, e mawhai o na vawe i loa ai le kanesa o le tau fale. Ao e le ia afia i ona aunga. A mawaloa lau pusa e whai ai lau siaki. Whai loa, e ono la vea i ai lo soifua. Mo nisi fautuanga, tala noa atu i lau fo mai. Afia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, o le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. Tina marfana, ole ase tau tapenanga mo le asotama. Bu e mai se vilo dad, a o fa matala sana tala mali e po se poka di tau vanga ole asotama, ua fa ingoina, ole dad jokes. Mo se avano e mawai sana fa ilonga fa pitoa. Woo! Ya awani o vantu ma le 2 minuti le umi. Ona tule ilunga o le upenga ta fa ilangi ale radiosamoa.co.nz. O le vilo tele ana reactions i lunga le Facebook. O le amanu malo se fa ilonga matanga o fie ua uma ona tapenaina. O le vilo a dad ma lafo mai. E fa ngata le lafo mai o tato videos i le aso tofi lua iwa o kuso le iwa i le tayao. Na lau leo fa ilonga i le afar sifuru lua le poklame ale fia mai show i le aso tofi na valea. Manui ale asatama mai le pulenga mala whenga luenga ale Radio Samoa. Radio Samoa, tasili mai vatolu, amo. Radio Samoa. Tasili mai vatolu, amo. Le wata tala la ulaina mo le whamurianga le sfana mo le soifua le neifu vanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa suli mai vatolu amo. Taulu fitu ta sili mai vatolu le tato ulaina ia le ngata foilea o le tato Facebook page mo le tato YouTube channel maua ia lo wavanoa ia mo nei vaenga le napi o nei ni vaenga le fiafi le lei tato ulaina ron matala mo e tolu fitu ta sili mai vatolu o le aso whanau le wa taunu mai lungo le tato YouTube channel mai Mase Fenika ia fia whamoni atu le aso whanau o susunga ia le ataua ai malala muripola whamoni atu le atua ia toe mawani tausanga se tele mo lo soifua manuia te lelo waso whanau ia whamonianga mai Mase ia Fenika i le tato poklame mai lungo le tato YouTube channel i le nei fuivanga le fiafi ia ma le tato tautua tato leina na matala mo oe tolu fitu ta silimi vitolu le whamonianga le whanau mo le soifua ia pe whapeo le solo waso whanau ne wala mali e tau le tato leina na wamno atu tolu fitu ta silimi vitolu lungo le tato email o le on air at radiosamoa.co.nz Lisi Seve whamoni atu le soifua aso soifua o siana tausonga ia vea lani pale taonga e liu whawhetai le tua we e aulia mai seisi tausanga whapopo i lo soifua i la so ia tu maupea le lofa ma le tua ia te oe kas a wau tiu te whai pea ma le tausingo sio tatu ainga. Have a blessed day and God bless. We love you always from Mangele to Limu, Fortino, Lisi, Seve, Roof, Rupi and Rupin. Ia mo le whamurianga o le aso soifua i le nei fuwanga o le a fiafi. It's a celebration. Le se tatu whamurianga le aso whanau le wa taunu mai e tau le nei a fiafi. Whamurianga le aso whanau o solo mua sau atu i atua lo keni. Mo ongo le loto ma le nganga e whafo i le vi inga ma le whane tanga i le atua soifua o no landa tau singa i sio mātou tina. Whawhetai loa lofa i le mawhai o na whangaroina i o mātou nganga. Alofa le atua ma whao popo nisi tau sanga se tele lo soifua. Happy 79th birthday mom. We love you always. Alofa anga mai lau whanau. Whana uma au grandchildren, great grandchildren o ainga o malava i Samoa au Setalia ia whapea ni usila nei manuia tele lo waso soifua ma lo waso whanau ia pe ona yeile nei vanga ole a fiafi. Talo whal tato walau sa no mai?
Talofa. Hello. Ia, lele, talofa. Ia, o le tātou lina na ua to evno mo oele nei fiafi toru fitfitu taslime vitoru wa se o sa ili atu. Se isi tātou whamonianga i le nei fiafi o le aso whanau mo le aso soifua. Come on now. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Baby, we're gonna have a good time tonight. Mo le vanoa talofa. Talofa sao. Soifua manui hope. O mai oi. Manui ai le fole ali. O whanau a sao. Maua lelei. Ia. O ina o vili atua whaftai lawa i le whanau ina mai na o lo utaimi ai na o vili atua whanau lawa soifua nea. Whaftai li ia. Whaftai hope. Ake lo sao. O la sakonga ngengo sa o mai sa mo inge a so lu fala o kusu. O sol. A le la fa mangu ia la sfanga. Ia o fiana. Lu fukas. Oi. So mo mai se mai o se fulu a. Ko ai mafanga mama ka ngofiel mama fukanga mal fulu. Yo. Ia a o sui o le tau via. Yo, o le kau fa masang ku le kau ko kungu e ka fi olai. Ia manuela wa. Ia fa hope. Alo fa tu fa tai vala mai. A inga ia. Male uso fo ipolitina fo ya ave ia familia le tua sa. Alo fa tu fa tai fa tsi mai manu ne fiafi. Ia fa so foia. Ona ia tantu waso fa na una pe ona tanu mai le tantu por klamel ne fiafi ia male tu tu radio Samos Flima Eva tolu amo ilanto umala vale wa aulia mai le so tu waso fa na ia o le tatalo ile tua ia fa popo mo fo ini si tu sanga se tele mo to umala ia wa maftanga mai nga mission nai fa na ia ma mo fo ile ola man manu si fainga luenga ia wale tau singo le ainga lova tele mo tole ni vanga la fia pese atu tamaitai mata le na suao ni so fatunga mo tatou e wolo fatol tanto proclame mo oto umolava wa via mai oto aso fana ma so soifua ile so happy birthday to you all. Bye.
Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she still singing with the band. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. When I saw you standing there, I about fell off my chair.
still time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Nai whaafifianga su fifloi mō tātou le nei fwy wangala fiafi. Ia male tamaita ia Matalena Asuao. Le ngata fwy leo le sunga ia Mr. Cowboy. Ia pēnai fwy male whaafifianga male sunga ia Levina. Ia male vai records ia peo na iai le nei ia fiafi. Whaatalo whātu kisa so le whai Cecilia tuinga mala. Whaatalo whātu fwy le tātou porkalame. Ia Sarah Maubanga. Mālor sui fua maruia. Whaatalo whātu Amelia Mikaele Mālolo soi fumanuia whaatele whaatasi mai. Mele whamuina seu malu Mālolo soi fumanuia whaamumuina manuia o tau le lofo le tua. Whaatalo whātu ia Maria Tuua whaatele whaatasi mai. Whaatele lava mo whaamurianga. Ia penise Tavili whaatai. Whaatalo whātu fo ia fia tau pou Malai Fono Ropati. Le maua mele tātou porkalame le neia fiafia lo whātu. Whaatele whaatasi mai. Le ngata foi lea pale whaalili whaatele whaatasi mai. Whaatele foi mo whaamurianga pele. Whaatele whaatasi mai. Irene Aki, Māloro fumaruia Irene. Alo whaatu whaatele whaatasi mai le tātou porkalame. Whaatalo whaatu foi ia Maria Nowhere. Māloro fumaruia le neia fiafi. Ami Robert whaatalo whaatu. Ia le ngata foi lea whaatalo whaatu e se te tango moa. Mala eva enga nga olo tele tātou paanga soloa sami Māloro fumaruia. Ia marito tele niso ila tau pena mau mali tātou tutua. Laulala toa whaatalo whaatu laulala. Māloro fumaruia moe whoroti. Whaatalo whaatu foi ia se uso ia vai mani Māloro yopu. Māloro fumaruia oso. Whaatele whaatasi mai ele tāpo kalame le nei fuwanga na fiafi. Ka mai ki kua tālo whaatele whaatasi mai lo whaatu. Ia ma Val Sawa. So fumaruia Val. Alo whaatele mo tau whaatele whaatasi mai. Whaatalo whaatu fo ia lele misi I fopo mai Alaska. I au seta Alaska I Amerika. Ia Māloro fumaruia whaatasi fo tina ngawang mai au seta lia. Ia male toa telo nei tātou paanga. Pei o nei ele nei vanga na fiafi. Le mo vai atu le tātou taimi fitu minuto na tā leo le tu la valu tāl valu. O le tātou pokalame masani foi. Ia male sunga le li manu le malo. Tō manu wau siki a siu pene le tātou tutua. Ia ile nei foi a solulu. Whaatalo whātu alo leva ula tupai mai Brisbane au se tālia Māloro si fumaruia. Ia malo fo le tawata I whia amungaruenga. Pe ona masani e tātou. Mai alana ia utua wha sila silanga whanau e tele leo telu mai e tau. Ia ona whanga solo fo I leo le tātou porkalame. A miso le tātou whaatantara noanga. Ma le sunga le li manu le Māloro le fo upatanu ma le tātou ofisa. Ile nei a fiafi. O le tima no excuse sumpa. Talo fasa mo mana tua le tātou sumpa le tima no excuse I whaiale I aso tofi. Ia pio na masani ai whaiale le Omai Otara Music Arts Centre. Ile taulanga whātawa Otara. Ile awhaleono I le awhiawhi. Ile eise tutongi o le nei sumpa. So mai tātou whiwhia ma whamarutino whatasi. Awa le tātou soifua maloloina. Maua le tātou team no excuse le tātou siono pasela Willente Crescent I Otara. Ma filfili ma le tātou tusi o le songa. Awani ngalo sa luominga o le tusi o le songa. Whaatasi ma le lolominga
o le vao filifili e fai mea lo fai mo le aso sao tama e maua i wharu pengo Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o le oaranga upu o le matafa yoia le matai i le whaingo whalavlave e pei o whapoiponga o maliu o leo sio singo ainga fesile whainga o paolo si i whaaloalo whalangingo e kalesia ma le tele o le nganganga whaalolonga fitus fuktana lalo na tau na lo fisa na le radio Samoa le tolu pātolu wana Hopewell Avenue i Manukau e te mawai le tātou tūsile na mo nisi whamatalanga ma la au le lua no lua ta silima i vatolu lua no lua ta silima i vatolu ia pētanga i ane ili shop at radio Samoa.co.nz ia whai mai ei sau oka ia pe amana mia tātou tūsile nei fui wanga le fiafi Whenua inga Samoa poto ma vao vasa manai a Western Peter ia male New Zealand First. O le ata auto pe ia pa ia mamalu Samoa o oiole a vivia a o le tātou sa e fautele a walau sa ilinga maro Samoa New Zealand ei. O le ala leo le neifa sile silanga. O le aso Ferreile, tolu sifuru au kuso i le taun sifuru maritasi i le taiao ua atofa e whiro i ei Samoa poto ma le fionga ia vavasa mana i Western Peter ma le vaenga wha upwhai New Zealand First. E talo whanona tuail pa ia o Samoa i so se tu o le aitelo au kilani ma tafa umo o Teroa. E a fifio mai matala au mai se i momoli le tātou a vei ma whatang sia le lango a le New Zealand First i le pili tau wha ofi a le whaipule o te anau tu yono o lo ta oto nei le Parliamenio New Zealand e toi wha fo i mai sitiseni o tangata Samoa. Ua tali mai le fionga vavasa mana ia o le a malanga umamai minister ma whaipule umo le New Zealand First a mai so le presidente ma le vaenga wha upwhai le fionga ia vavasa mana ia Western Peters o ia o le sui parimia o New Zealand ma o le minister fo i le va i fafo o lo manui ailu tātua tinu o Samoa e maualunga ia vavasa mana ia wha manuianga mo tua asina sina ma eo a vanoa lea ma ose a vanoa lea mo a tātou tangata mātutua e whilua ima whaatalo whaatuai ia vavasa mana ia. O le nei whelua inga tāua i le aso Freire tōrus furu au kuso o le awhaia i le whale o Samoa i le lotoa konsula o Samoa i Mangele i le tāus fumaritasi ia ma e tatana le avanoa e awhi fio mai elo tātua tinu. O nisi whamtalanga whaasota i teri ai i le numero le odua tasi ono tasi valu o whalua odua tasi ono tasi valu o whalua i le ava ma le whalualo. Lesenia tātou whaasilisilanga i tūmano si umu. Ta oto ia sao le vau filifili i pa ia whaalangi o Samoa i Aotearoa. Whata fo i maunga pa ia o le tana le lei i whata e fia. Tulou na lava. A e wha fua la langa se leo ona ua o mai le tusi tālo sanga. E le susunga i a lansa unga pō wale. Ma le pa ia o le whakasai saanga. Ma nao mia lava sina vsoswani tau se leni. Whaalele ai le manu mo tāpua inga ua whaaleangaina se vaenga e le whaapito manu i atasi o le mea sa tātou whaia mo mani noa i le sea mo le matangaruenga o le whaamoe fo i le nā mo sa anga e whaololo ma aua tuailo tātou i tūmano a meise o alo matama whanau umo sa anga o ni paono fo i mani ngafa fina ngalo malilie a fifio mai se i o tātou sualo pule o sau fina ngalo mani manatu mo le nei whaamoe e whaatanu ina le malanga e momori mai ei le malo sa tapena i le aso luas furuivo au kuso o na tātou wherua i lea i le aso tolu sumaritasi au kuso i le lawa o tu tu la pou ma le sui o le malanga o na tue fo i lea o la tau i Samoa i le aso ivo se tema whaamolmole e whaia la tātou awa whaatari i tu ngase tupe mo la tau
wai uma te foi e ta tia malo mo tatou. Whaafitai te le lava tu atusi sfurumare lima Imri Avenue i Mangele au kilani aso to na ito subataso au kuso i le tu lai afar whai le afiafi sa inia tu whai ono tu pola lafi o ruatasi o varufitu o no lua whatolu tu tu la po olo o lua fitu lua no iwa fitu wha lua ono tu taunu foa ese mo le tu malo whaafitai. O le se tātou whasisilanga, a whionga matautu le whanga. Se tātou whasilsilanga lewa taunu mai e tau lene a fiafi a fio anga matautu le whanga. Whasilsilanga mai le fio anga matautu le whanga o lo a fifio malala I au kilani nei. E wala au whanalo atu ai le pa I o le tātou nuu na whaia le tātou whiro inga I le aso tona I nei. Tōru sumaritasi masine walu lua o lua whali tu las furumane lua I le hono le PIC manukau. E mana mia le tātou au poto ma e vave le tātou whilo inga ena ona e tuatuangia I le asu sao tama. E lei fo I se wha marustino na o na I mea lofa mo tama. Whaaftai se nia le tete ifono, le malu sa eni, malau le telefoni le orua tasi, orua ono fitu fitu o iwa wha. Orua tasi, orua ono fitu fitu o iwa wha I le ava mane wha. Lalo. Se tātou whasilsilanga le o tonu mai skopa o le at oto yesa o le wawhilfili I o pa ia sausaunga tā Samoa o le fue lave lave a o le atunu ua uma o na tofi tu lau lava. Ai whasino tonu le nei whasalalaunga I wō mapaanga umar skopa New Zealand ina ia tātou a waile tātou tausala ua tapenaina a wase se le ne whaatinuenga ruenga le tātou skopa I le nei tausanga. O le nei wha mo le a whaia le aso tōna sumar whao se tema I le wha I le awhiawhi I le maota o Samoa I Mangele. So mai matala mai ao, tātou fia whaatasi I le awhiawhi ma whelua iai ma wō ma paanga mai lo kolisio Samoa o lewa aso I le mafuta. Whaafiso tai le tātou komiti I le orua tasi, limo na tolu whawha. Orua tasi, limo na tolu whawha po le orua tasi, ono tolu lua, fitu I walima. O lua tasi ono tolulua fitu I walima mo nisi whaamatalanga whaaftai. Ia ona ia tātou whaasisilanga nā lua taunu mai e tau le nei a fiafi ia ma le tātou tautua a mise le tātou porkalame whaanga solo pe ona iai le tautua le Radio Samoa Sflima Iwa tolu amo. Tolu miru tau tele walu. Ia fia fa se silatu ma fa ilo atu le fa to ai tonu mai le sunga le li malu malo ia tu manu wa siki a siwa wani tanto por kalame pe ona masani ia fia solulu ia te lua va yaso ma fa te luina le tanto por kalame na ia le fu to mo le avanoa ia ma tango fie fa pena
ia ona faatasi mai le suga le limalulu malo aua lava le tatou polokalame atofaiga le gata foi lea o le faailo ma failoa le tatou atunuu ia o le tulafono e le ai sisi e tuluga le tulafono nonauiga tagata uma e tatau ona i lalo mai o le tulafono ae maise o le faailoaina o nisi o vaega mo le nofosilafia o le tatou atunuu pe ona i le tatou tautua ma le tatou polokalame i lenei vagalafiafi faatalofa atu malo seifuamanuia atu manvao malo foi le malosi i le tapo kalame le vagalafiafi ia seifuamania lau suga sau lenei fiafi ia faapea foʻi le tapuiga malu le tatou tunuu ia ona paia le atu o so lava se faitaulaga ia mai se foʻi tamamatina matutua tua sinasina o sio tatou tunuu ia mai se tapaaga fea lava se tafa lenei atunuu ma lenei kelope penga te faailangi po le tatou le tio fo lenei fiafi mo mai tatou faasalalauga ma le tatou polokalame o ma le tulafono ia faafere atu loo faataufa malo soifua keiloi pia manga ia pe fa penga lu le kimi por kapukara ni ola me wa ko kapar vai pai pa ole mele ye tu mon wa nga fo ile wa nga fo le fulu mani fa fo ngala tunu me fo le penga no ka apa kwa or fang vai pai aka apa kwa fang vai pai al mele sa malo ki ai ka ko ia pe fo le ka ko kola ka ngoku e pe fo lo ka ringu melo o kango va ta va fonga la tunu comme ni ki le ki on ida fief e se si fonga ka Pia was we ia faafetai le tua mo i lamona mo foi mai o le tino ia ae tautonu manatu o le olo ia i pe le tausiga malu o le atua i lo soifua ia e faapea foi so ola vai mai i puvai lau faamarulu atu Samoa pe a fai feu le lava foi malosi o lenei fiafi o una foi faatauva ia vai ka ua feru foi le fusu kangi voi kusa ai amatene pokala o mano fa manu na tunu para se fa fonga mai le leo ia wa faisi fa le tono le leo ia a misi ai ia wa le ato to fulta to ofenga wenga nei ia mela nga wakale lo po ia kawi o le mafu anga fa pelo fu e le ia mo i fa formaru le okele la vel menga fai isako e fikier maruru ya isako kambanga po dale le aisar ka vale o masangi isako mboi le poi ko ka vale ia pe fo le semia o vai tai mi ane o le lama ina ma he ale maruru ia male amatanga o le sama o vai o ke miranga ia fa fkai le ko le ai mai le le o fa ku le tu ia o waru ke fengaru o le kai me malo le furu le ia ke o le kai mi foi le o ke ko ila lo popo vai la le a ko kapa ia ko o ma o i foi diso arisa o bongi fai ki ora kungu ia ka pele anga ka le la fia fingi o le waka o mai ata tu pela ku o wala ke fai ki o ya ma o ke o mama wa o lo ka o na ngel seta a va pe ke fai ki o mai ma o le ka ke kilo ku lo su afare ke fai ki o mai ma ki su enga me ke ya lo ka o ia va tu for fa malo i tato tu no fanga nga nipo o mo me tato fa sa lango ne fiafi ia malo la van ngal lu amu ia ka ko lo fanga wenga pe ia pa wal fo tuanga ia matala ni te o ia sita si tu le mo ia ma fa mo li ne fiafi ia o fo la te mi to fo ia inga lo fa tali mai ai no so ngale mo ali fa ngai no tafel ai fa longo ko e le var pongi mo o ka fo fanga wenga amanga va tu fal ia anim fai fo le la van malos moi o ta for fengal wenga se feito lo sa ngal fai ar ko pule local pa anga ai moi o ko se feli ai fa vatu fa mano la to me se foi tatu ave passi tatu ave taxi tatu upa so le ia a fai wa ku me ai kilifa ora ia va nunca con picho wa kai kasi o misi se fa mau on fai lor coloring ki alenga or saingalenga fella ko venga ku le yale no tik kongolanga awale ayala ulant kasi so si kasi vai mo ko se la fa kasi alaisa
Masalo se senga mai o ko fai kura se. O mera lenga. Ya. Upa. O mori fan mai mea. Au fa kera ko e ka fa mun ko mari. Manga kua ai kango ai se pisor pizza. E longo fia lear kanga kau ai el pisor pizza. E ke fi wala ka fa pa lengi pizza. Ele pa lengi. Nanga ma fu manga ai fo se ai se pizza ki. Ai a se kale ai ngo se fasi mo se ke se ara ia manga. Ame no sua vai. Malo ri ngalu ele ne fi. Malo le ngalu tuma va ke o le fasi tele o lo tutuangia le ngata ina avelo fa mo sango le mo le tatu tinu e to tonu ya te rone ya tu mon va ale fa ite tapena mo le isia tatu wa fa mo ngatele le fa tenu ne sa mo tatu funtang ele pe o tulangana o tapu kramia tu mon va mari ya o le vai ngale mo se fiel tatu tinu ma tu fo i sa mo fa fo ngal tatu tinu po afu fuanga masani mtanga lenga e peila vai nge fo tanga lo tapena yai manisi fo io fuanga fo io lo sauni malanga to isamu e le mafai ona tu ua le tele o fa la o tupu e te taua ona fa onga ina le ona nga mo si le fiel tato tu no wala la tu songo le o le wingo le fam talanga malunga masani ya ye le umon fa tati e le vaiaso ai a oso mer fa la fo se e fa ya fo i mer fa la pe a faile ono matitau na whaonga ina ile o nanga le mātou fo i tūo mtanga lunga. Pena nei tau ma. Pisinga luenga māsangi. Ia ni whiuna tu wai nisi fo i vaenga. O le aso na na whilea na whaatino ina ile mātou whono whaale tausanga. O le whono lea whaale tausanga sau. O se awa noa le wheloa iai. Le to a tele o alo mawhana o le Pasifika. Lea ia tele la bai tausanga ta ilua se lau mātou. Mai ia le tai au a matai le afor fitu le tai au se i o le afor tonu. O i leo lo maua i lewa noa e tala noa whaafiso ai. O hafo inisi o vaenga i fia mana mia e le fiso soani. Ia e whaonga ina la le awa noa lea. E fo imanisi au nanga. O vaenga tā ua la mato fontanga le la sona na fimene ni tausanga. Lea sa wha manatu ai uso matu whaafino ni tanga luenga. Lea o ngā o le fuafua le lei o le whaonga ina o seling. O lo iei nisi au nanga o lo i re tātu o tunu. E mawhai o na sosani fu le lia e pakiki ngō lau whasoa. Le whaonga ina fu lau financial advisor. Ia e whi manisi o le tā ua fu le broker. Po i lātou e sosani. Ia i lātou. E fia whātau ni o lātou whale. E fia whaia nisi o vaenga po o se loan me whapena. Te lei au nanga ia le sa talano ina la sona nafi. Ma vaenga e pui e furi saunga le mu o li imata mai tai o le mtanga ruenga. O le mana ia la le o le fono. Ia malisi vaenga. O le lui tauina ia o alo mawhana ma usa matu whawhine. Se awa ke ku maure meanga ke ngofo. Mingoi. Minoi e le ngakanga i mingoi au kafa. Ai mingoi la kikianga i lunga vo ile le mo lo. Mo tonu lava ia fo ile le o lo songo sanga ma la sanga o ngalu ngalo e ai. A le vaenga taua. O lo vai ke mingi. E lo to e po malai. O tele na lusi de to tele o li mata mai ta yon tanga lwing. Australia. Le leile se le ni o lo mau i Australia. O tele ti o la yusa matu fafini. O la wa fa ko nga vidi mene yusa matu fafini. Se fa mon mo le uso o la ha sa so so. A fai ke si le fie e le moro ai nga fai. A tu fa malo e la to fai e fidi nga. Wa ai lo ai nga mo. E ne ngata na ia le leile ainga saunga le mu ai e lava fo il faso me ale lo ye nisi au nanga sa ye nisi o Pasifika o meno te e mana in matof o ila to le no mai tala no le fo no nei ma fa malu si au ma mai nisi o vaenga so son o tanga tala via Pasifika le ye vaenga ia pe o la broker si po ila to so son e la to si fa ta wina ni la to fale nisi o lo fia o lo faiasi fufusi da kiki o le faso ino le selini ma urso son o mato va o va mana ia na universo mo le avano mato te felo i mana yuso to fafin walu pu moni sa e ko kele ka me ke fenga luenga o hena sen o tele ma sani e to tele ni se fenga luenga la lo papakura ki koe mato tele ma sani ai o le avano le
mau ai le so soani mau ai so tainga ia wala ngai du mon tangan tau te le ia vai ngane ia tu mon vau pe ona e sau no ele ne vang la fi pe yo se tu langa le mfaiona va ai le si ta no le si tau te fo le mele o le ofo so soani le si vai le fa pe a le o ngale ling fa fi tauti atu mon vau e re mfainga se la u sau nanga le fi nei o le upu moni le to e po malai mo ye nisi o so matu fa fino no tanga luenga ma so ifua ia o ngasenga se ma fo fau ngasenga se ma sanyo le tino pe no tau e de fa pe o furo o fukonga pe kireo deu e malo fa solo ako le ai e ia fa fita uti pa ora le se ngani ste mo tanga luenga le ma le lauti e ia fa fita uti le ma fa ona ma to fa so ai le lauti ia inga ngofo ale ma le siko ona fa ina ile le mafo fa malanguna o le mafo anga le na fa ia ma to wa ia o fa tanga le wala va ta pena fo ina matanga le inisi o onanga e fi so sonia la to i vai ngai la nga la le fongo le manai o le pumongia era se fongo su ko ruari sa so pe o le fono e feilo ai matala noa o le me ma ngai ai tata tala noa tu iskairo e so kanga e so onu e nu fa kasi ai nei lo o le ngala le o bainga le ono le manatu lava i o mtanga luenga leo ia lava ta pena uso matu fa fino le mtanga luenga i la le tino ma fau a le vainga pitu silin tau le ai te le al vainga fa leanga le lo fa nga ina pito no o nanga mtanga luenga leo a me si lava pasifika malo ia tu mon vau ia mor tu langa na pio ni ia le ni vanga le fifi ai tate le se e fai se tata la fa la vital wini o le la vai e fau la vai ia fa la ia a fie mo mo le shooting downly tu mon vau ia te lo le wa masani mai lua masile fie le tatu tom tanga luenga le mafu anga ni vanga uma ate tau la vona to fa i lua ma fa manatu la tulu ono le tulanga fo ile lo saunga le mu o le ainga tau mana tua ia o le ia le fala vlavin en tupur version se mai atuni ile o toi po male le fa fongo le tunu le fo ina tatu tala no ina ia le lo fa solo pe fu fanga le tanga lo ngal te minne ile va yaso fo ile le fo ina ma wai fiku fanga le na sa fo ile ngolo penga te faila fiku fanga e ma wai tonu le fala lo tanga tala na ma wai tanga lo ngal le e fo linga mai ai o lo i lava i la tau te lo tali aina nisi o fautuanga mana tua Samoa e ave lau fa mu lo ainga e ave lau fa mu yo matua o uso mo tu fa fine e fa mu yo ma fo fo me nga ki manga o a wai o nga yo inga te faia e uno a fa ina i lo ainga a me se lava la pe ona tatala no a me se lava i la tau o te tonu nisi o kengi e o isi foi e fa maru ru to fo e de fa pe fo o kuskusi di mai king o si fo e lo te tonu o ni king o ia la pa e ona i ana mio ma so nga tu la fo fa nga ina la o malos ma tu me tatu tala no ku pulo fa la vei ai ma sa no mia o ai le mo o te le yo la fa ino lo wainga e fuli mai lo o su e lo male ai e kuikia taula talata ile mai nga foi le misero ngadi solar figi fa sanga i fulor kamalo a fa inga fana wa fa inga fu fa ngai fa misa o le fotu wanga la fa mon matua a fa o e si la fiolo o ye inisi o vaenga soli tula fono lo fa tino ina yo to walo por tama fu por tina to no lo wainga au yeni la au malos au yeni fo la fa sain au yeni ku piki kele tele motino mai tele do po fesa wa au no masal salonga o le fotu wanga pili ntanga lo ngale lo mo se to manga mo e se le ta o le vainga o le tatu tala no ye tatu fana a fa yo la e se kengi ya si me ke ale ngo foi yelo o langa fa pena e le ma fa ina va vai le alo fa fa le matua i alo ma fa na ai ele fa petani o taflava ma kuwa i fai ar fai unga ina ia tau ma fa kasika ngaka le la fai unga ai to te le fa sa ina o lo va ia pe man fa nono le fa nga ino la o malus so ni nga tu la fa tete
fa te tātou tunu I vaenga ia misela vai tonu ainga malis malona lua se pe ka kala ngoi a por kulia lo sa o lungo tātou awala ya tau te tau te le la tole fe te mini se wo fe ia ma sa nyu kupul fa la ve o ile penga fa a fe te o fie se nga yo inga a lo li potin tanga lo nga le kule lo ti o marka kala ai o te ale tan fe tu lo sa te o la mati ai lo sa o le mo se fu malo fafta ia tu mon va mo va ngalina ia me se fo le tu fa mana tu mo le taulongo longo pe le tātua tinu ia mo le saunga le mua ia a misi o le ne vai teimi le tele o whaafita u le whaungaina i le la au malosi ai le I amatalia le pokalame ne fiafisa a fea I le tātua pokalame po le pokalame ne I le whalaulave pe o na a tupu mai I le mamawa kwa matato ai ei le whaafita u li e mua na maoso I le tangata Tauli. O lea foi lana sauli potia leo. Fainga tāte le tilo atu. A o lea fai lava ngai o inga lea. A o lea o tupu fa lava I nei tangata pe o nei. Tumon vau. Lea se fautuanga me se la pata inga mo ila to nei fa ngai na telefon. O te tonu faftaisa mo le fa manatu le ne fiafi. O te tali tonu ai le I tu atu sina fautuanga manisi fo vaenga mo sina fia le tātou tino. Ia mene ne fia va tu fa mai senga. I ainga fa vau I ainga mafatia. I ainga fo no tu momoia. Tangi mai ala fo I on o le fa lave utupu. Ua mama ua le soifua. Ia va tu le fa mai senga mai le tātou por kalame ne fiafi. O e maratu la fono e fa pe fo I ia mtanga luenga leo ia ele ngata fo I tinama le whanau ia me se fo I ainga na lua ia mai la tau lo a whaina wala upu moni sa e mo I to tolu la tau ia na le uma mau soifua a e so se tafa le lalo langi o lo a fia le whala vila vini ai se a o lo iei langona whanonoa langona misi alofa ia langona fo yo I latou o lo o alo lofa mai I latou whaavela vele. O le whengetār whaavela vele. I lau tilo iai. Ia le aise manatu e tupu le whaavela vele. Le aise manatu fo I whaapea a mea la o lea o I latou wano no fo I nei whaapea o lenga o e tulou le fiafi. O e ka whawhao ngai ngupia pe wharakarapu. Sa iai le wha moe e mafuta maa inga I nei. Ia ele I tui taliu le utu. E tu sa I ma fuafuanga wha le ainga. Mangaluenga sa whenga I peita. Le tau lau o le wha moi ni si uso. O le wha no anga sili lea. Ia tia ulawa ia. Ia walupa moni sa. E iai fo I o uso mo tua whawhine. Le langona fo I le ia tia. Ia o le upa moni o le no tala noa I le tina o le ua maliu. Le tama ia wili. Whawhtai tina lo tele. O le vaenga le fo le le na mata tana no matina ma fa so fo inisi fo yo fautuanga ia la we telefoni amana miele so sani ni so fautuanga tala no mai o le sile vaenga na mata no ya le la mai le na tata fa so le fe fini wa le ngata fa la vili wo ko kiki ale se mea o tupu soli ele ku ulungor ka ko penga ta fa ilangi o lo va ia fusuanga ka maiki le ai se mafu fa o listanga te le va se misa a nga le pu aka tu mai lungor tatu pe te fa ilangi ia kau fai lafu ma o mai el ko ke le e fai ni fa matalanga le nga to fa matalanga le sao fa matalanga matuia fa matalanga e o ti ai matinga ia loto istanga te fa matalanga mana tua sa o lena mai le fasea fo ia le matanga luenga leo ila sona na ia ila to le o fai el vainga le ia wa lu pomonia na ia ni sina o la to la foina mai te au ia video fo te tilo ai wa tau e no Facebook pu e la ile mai ai te tilo e vai mar fa no ai pe o vainga le pe no tau ki ai la ke fongi o taimi le ma fai ona e alu e te feso so ani ai se tasi o mana mi le feso so ani ai o fano no o le live stream o le maka mai le fia se la wi la to
A o leo lo tau whao le mga i la tau. O le kau. Leo o i la tau leo whai si te tele o manuanga o lo iai. Lua, o iai la tau maule soifua. Ala whaano nonga. Ia, peona tau se tasi o whaururunga whamtanga lunga le sona. A whai o oerenga kupu oi. Ai alu sisi pu e a kolo wainga. O le fesiri. La se la ngono ia te oi. Ro dua mei. Ro peke alu sui num ka ngā ngā reo. Lua, pe e ono no to ti ngā ke fia mawanga ka ni ka whaia. Tulo le fia mane ngana. Ai o le pene e tau wasa. O le kupu whala vila. Ai e seari mele alu le mawhawha o le skangaka. Pio no tau le fefil nei. O a makau wa ai fusuanga wha atamiti. Lua, ia o le fusuanga ai faselis tangata lista. Alai pu ele lei. O vai mai whanonu te mine. O isi. Ki ngā whaire le vesinga le o whamanu o lia ia lista ngata lista. A sa varavali a lisi pasi a kua pei a lisi me ukupu. Mana tua. A wana i te tena i le fina ngā lo le tātou uturu. Ia le tātou tarandoanga le whiawhiri nei. Le anga o lau ngai o i ngai whai. E ono whaasao i nai se soifua. Lua. Pe a whaida. O lo walu e te whesoso ani. Ai a whai ngā lo pupu e a kami solo ma post i au i rungo le tātou penga te whailang. Ia. E re whaasao i ngai se ola na mea kulo. Whao ngā le teimi lea sa e whiarolua i marau kemo. Ia a tonu e... Ia kairo ia i ma whauwhaunga wale i na tu i runga. Wala ngai re o le teimi mungua le sa. Te leo isi whaalawe lave sa tupu. Le halo tu mai lunga e tangata i lunga o le tātou penga te whailangi. Ai leo e whaisinga lunga fsosoani. Ai a whaifai o e ma whauwhau o leke popole ke ua e la vea ai. Ma ngai o. Wala ngai manatua o le tātou whautuanga. Awe lau wha mua i lau saunga le mu. Ai tele i whaia se ngai oi. E a fi ai oi. Fua le whamtalanga lea sau. I fusuanga o misa o vevesi. O le whao lavelen tupu i na yaso o mwai atu. E le ai ma se vaenga wha pena ana tupu. O le wha lave wha fua sei. O la vea lave vea i tāwale. Wha manu o lia i nisi maari lima maua se i fua nisi. E le la se me ke pole le songa le mo o la se fe oi. Pa wale o la unga luenga. O lo tau mawhaina ia wha asao hina se soifua. Pefi so soni. Toro puro ia i lato. Sa tu o lato tāwale. Mai risi ku awar. Ai kama mo e so soni. Mai lato na mua. E muli atu le mtanga luenga leo leo. Mana tua sau. Kei mire la vei le tāwale. So sta valia. Tal tonu po se vaenga se furu lima lusu min teftu au mai se fiso soni. O i lato le mua. O i le sosan i le vao le ola ma le uti. Inisio i lato o wha manu alia. Peno whai atu. Tolo pulo. Malo le alo fafo i manga luenga le leisa o tō whaia. Peno tā ua e leisa wha ulu lue lia. Mtanga luenga leo le na whai melanga tautalanga le pōna pō. E iei se vaenga la i tu i lato sa fiso soan. E iei fo ini vaenga la se vaenga la i tu i lato. Sa le ia ma se mawhau e ngara ka pue aka. Pe o le vainga le o le vai ma le whanau no le te mire nei. Ia, tātou tala no la titi ala ai tua o le whalawe la vele. E iei nisi o vaenga le manuia i lau sirisila sa mo. O le ka pue isi e pe fia maari e riskaimi. E ku mai lunga le Facebook. Tu mai lunga le Instagram me i sirisila u mai lau tele. Mana tua sa. E iei vaenga ro tu la fono e ona mōli ai oi. I lo whaia lea ma lo tu ina lea i lunga o penga te whailangi o nisi o vaenga. Pe a whai lea. Ia ua whaato i la loina, i whaamola loina ia tangata teito o tasi. E mi se lava na whaanonoanga hoi le pe awa ia lo o whaia ia me se tamamtina matitua. O lo o whaia fusuanga o misa. Ai la kulisa ngaka pu e sa uku urunga le. Pe i kadie i e tō teli. O la ula whautuanga i e latu. Au ka kadie. La ngar kero lo aka i e. O le tele fo i lea o le wha amaoro si o i lako. Alo le koe pu o mengi siaka. Mana tua. E ye ia vai ngar tu la fono e pupu i ai. Oi mai o maua i atita. Mai le tu ina le ni se o wata i lunga o Facebook. E pe o le vai ngane sa vai mar. O ngau kiri kilo i ai sa uele i.
ai le isaulu fa mtalanga le matou pulele o la wa kala fa ye na i so fo mto fa finol mtanga do sol fa ko u forka kali ngalu ye la to ye sapu o mang pu i ka mi no mai sa pu i sta vale e vai mar fa no pa fa to fa mon mole sa mo to li to fa sila le tu o i se vai o tanga tali le ye to no fa la vela vele ona e lo le le o se me te tau le fa o le tulang mana ye vai ngale sau o le pu e ina o ata fa pene ona avelen mtanga luenga leo e fe so ani ia la tu su swinga e sin mana ia vanga wala nga ye le time e ta pa ye mtanga luenga leo le malu le tunu i sala tu so ani o ila ma wo ila vangola ai o la foto o la tu o la ele o ia le matapia le mana ia e lo fu fa tau va arpa ia o le tatu tunu Marco wako o ka fo se fautuanga fa mon mon. Tau nei tu si le vaenga ia. Ai te le tu wina se ata i lunga o penga te whailangi. O ni vaenga sa tu tupu o tu tupu. Po le fuke ma fa fau pue. Tau nei e si la mai ma fau fau le. I le a whaina i lato. Leo la e whaielinga yo inga lea. Malo whaftai atu ma wau mo le vaenga le. Tā ua tele ia tia ule vaenga le nau e lau saunuanga. Lei loa po o launga i o inga le la fai. E sefe mai ele so i fōr pole o lor tangata nei. Ia tau la ia. E le simi o i pia wha pia le kia rui pu e haka orko wai. Tali. Ma orko wai. Orko wai, ia. Au lau tilo atu lea o lai fia ola ma tangata e paule o lau mele whainga orko mai lai. Te lua whai si whainga tā te lor vaenga lea tu mwau. Tali. Ia, e pe ingo ka hawar kei miu sola pe ona sau nua e fo ia le sunga le ripule ia. Inspector Wickley lina tala no mai. Ango se si o lo a inga o lo tupu e whala vela velia. Kede polo kede fuki. Pa wana la fo tuanga sa moa. O le au ngā o le telefoni. I whala vela ve whapene. E te vili inai. Le sosani le mtanga luenga le lume whale mai mafuimu. Se si a vaenga i tua. Se i vanga na, ia la ua fautuanga sau. A tupu whala vela ve whapea. O weke vili lo ainga kei mingi. Le anga e paule vaenga e mau. O lo vili atu lo ainga. Ia, ai whika ngisi mai lo ainga pole mai. Ta tia le vaenga lea. Se ia maua singa malu vuili. Ona whaila le vaenga lea. O lau ngā luenga malau matawha i oi mua. Sila masiaki po iaisi si o mana amia se fisosoani. Whatino le fisosoani mua. A whesai. Lua. Pai lau kere fongi vidi ai. Se mo ia sau. Pe ko se fulu ka ngaka le vidi an mtanga luenga le lofan mai mfuimu. Ke poli. Whaila ngā luenga. Le anga le mwheno i lautu sau. Po inga ke kalango. Tu lau le fiafi. Po ngai kalango i lau ki ngā. Po si o tō lua. Ma lau whanga au whaulave. O te leu ilo. Paula la ngā luenga e whai. Vidi pe. E vidi ak whapea mai o. Le uere tangata leu vidi mai. Manga ia. Kukulo lau kere fongi i lau kanga kulo. So so le fa sisi so so. Painga mua. A fai ua yai la to le so so ni la to manu. Kai mire o ke lo polo kala wala. Fai senga yo inga alofa ina ia tau mo fai na ia tau ia fo ia se fa fita au di lua. Fa sao ina se so i fu se tas. Ai o le vainga le sa tu ya. Piano tau wate mo solo. Ele o se upu, ele o se tala fatu le o ta faia. Leanga le o ilunga o pinga te failangi. Pe fo la na vaenga, o ave fo le vaenga le. E ave ma fautuanga i o tatu ainga. O lo a fi e fa la nei. Mana tu sa. La o fautuanga te le o tatu ainga tupu lo fa la veia. O mtanga luenga le la tara no mtanga luenga le lo mo. Tupu lo fa la nei. E le ma faisau. Ona mingoin mitanga luenga le lo whapea. Ia ila tō sa whai malanga mai sa mo ele mwhai. Ele mwhai na whamtala ina mitanga luenga le lo. A mea lau tanga luenga malanga mai nga luenga whawai taimi. Ele mwhai na tā ua suafa. Ele mwhai na tā ua no whoanga i o mai ai. Whai tete i o mitanga luenga le leo. Ile privacy.
po i lātou nei whaamatala i nātuna. Whaamatala i nātuina. O lātou whaamaumanga. E iei le vaenga, mātou te tala no ai ainga. E whaailoa i le ainga. O lea ua iei le fufuanga le mtanga luenga leo pea whaia nisi o vaenga o suenga. O lea whaalau i loa suafona i o tau ainga lea ua maari liu tulou po o manua fo. Ia, e ise te minta tala no le ia te tau a tātou ainga i vaenga ia. Ai peinu tau ora tei mua sola. E lea ia ma se vaenga o ngā luenga mtanga luenga leo la whaasara lau o li laulangi ma lea tunu. Vaenga ma o whaalavelave lea. Asisila ia sau. Ia, o le aenga i kama i vaenga le ama i mtanga luenga leo. O lo whai esu enga. O iei ma salusalonga ma whaamaumonga. Ia o le whaalavelave o le mafuanga le nali o le tupu le whaalavelave. O lo whaasolo pea fufuanga ma mtanga luenga leo. Ia maua lei. Le mafuanga le whaalavelave le nei. Mana tua o iei ma salusalonga ma tali tonunga fo iolo iei. Ai te tau hona wha ato o tō le suenga. Muni muti. Ona whaidoa leo suafa. Ana mene ngai. Ia o nisio i lato. Ia ua whaidoa suafa. Ua whaidoa le mafu. Ia o whiena malanga mai ei. Mai ngai e tauna whaitete i lato nu. Whafta ia tumon wau. Tā ua tele le vaenga le o i le tā pokala mileanga i le nga o le tūlanga le o fusuanga mai le o se mea fauvo le mea. O le fusu mai o tamaiti ai o tangata matutua po o nisi la mafotu planga tala vau po ele ata pe live mai lunga. Pe ila ona iele whaalavelave le na tupu mo le asona nafi. O tūlanga fo ile atu manu vau. Leo usi la fia matato i loa le mafu anga o whaalavelave. Te ilo fo ele i lava tā pena le e saunua iei. Se reporti ma le o tonga le tūlanga o whaalavelave. Ai a ka fika ku iei tu manu vau le tūlanga ma le vaenga le tupu le whaalavelave. Ala sa fina ngalo le wa tūlanga i o lori. Au la uia malamlama i lori o le ivas fudu. Pea. Le sawa whaatapula inga. Fua mai la i lesi tuwana. To tele i la tau le waman. A toru whai ngō mele le whaama kua kele lava. Ise whaalavelave tamale tasi. Ia sawa i male valuanga i se fulu tangata manua. Tūlanga whaingta tele le tūmon wa pea whapea. Ua whaisi sawa tele o le lori. A maise, wato tele whai tātou alom tama whanau tūmon wau. O le fo ngā rurue tu ai ngā ruenga ngi o le ave lotu. Saoli, mana tua sa. A e whelua i tama i taavale le ivas kilomita. A e whaatu wina le ivas kilomita le nā. E te lea le avanoa e whaasau ina i ia le soifua. Mai te lea le avanoa. E whaingofia ona tū o i le taavale lea. Peitai. A whaaku le ivas kilomita le ale lori. E whaisi mamafa. O lona winga, ia ese, faisi ese o vaenga i e lua. Ia ele mawhai ona o tala noa e nisi o vaenga i mafuanga, po wa walanga o lo whaasolo pe isu suenga mtanga nuenga leo. Au te tautonu e to tele alo mawhanau matamali o le tātou tino o lo lato whaafoina ia taavale nei po olo di te tele nei. Na waki kilo iai, ia o tele o malmalama le iwa le uma ia susu ngal mtanga luenga leo i le sawa tonu sa ia i le tawa le temine i le loli le temile lua ia o whaalavelave le taranom se tas ia pe o whaamomonga mtanga luenga leo i le temina pā i le pa o le loti ia manatua ia o le sile vaenga le avatu whafautuanga i le tātou tunu fua le sawa o lo sa ia i vaenga o le awala ia manatua a weke kuli le sawa masani a whaia se lau a weke kuli le se lau kuku mai la ikiki la lo le sawa o wai te le avanoa e whaasao ina i le soifua ia marasaunga le mufo o la tunu ia o le whewhilana i pe ona e wisiringi e sau e winga le tātou i le sawa le lori e iwa sifuru kilomita le sawa le lori mai i le se lau kilomita fu le sawa whaatu i mawarunga a iwa sifuru peno tau te mo sola e ka ofia ni was furu le ala wakau ia kailu e fainka e la lo li faisi la titi e de kire fa pia o le sawa le na fu le li was furu la le loli e faia si sawa ia o tele o mai lo wa le lo faisi so ngal tanga lo nga penga ye se uka pele ai
Wai mana tua la lolingi. Ka se furu man kupu tane le mamafa. Ia si le ia fo lingo o ta avali ni na la vea. Ia pa pau kolosi fo le si tu awala. Ia o kele loa po le awala o fai man tu fo. E tele lava manga ala nei. Tele nei ia me pu ata. Ia tele lola po ingi camera sa ola te mini. Ai ia kau kele karbo ma fala la vea sa. O le te mini na kolosi ia. Talofa po ani ma fau fonga. Po ani ma fofonga mani ma natunga i latou sa whaafoina ta valele ia pole te pomale le umana fa sau ia swafa o le uso ia wili ia tatu teri lo pa ma fofonga i le tengi te le latou o le faiti o tulu sa mo ma fafoa o wangi koe au mai ia tatu tangata ngā lue whaavai taimini se le whaavrabi le ai e o se whaapea fwile le amela o whaiti o ila tulu sisi vanga le e le maratua samo e le ila vera taavare whaapea o saule vengi se olo mang mo mona ia e lo iai fwin susu e ngare taimini wa le ifa mautuina pe nei sisin whaasua a wapele ai pole me umo sisi le ai manino a nisi o vaenga le umona wha manino mtanga luenga leo leo para pa o le loli ngo so yo le foi na sisi le isa mo yata le lo sa ele fa pe ngana ve il piccolo loli o le loli le ngana ve il piccolo nga na o mai ia ta vale na mo so fu ni si o alo tato tinu o la tato ti sa ifa pe se de yo ngalo fa ve kai ni ai ene o de na e de sisi tala no fa la ve list time ai o le fa no nga le o no lo to tel che le your story is so me foi le nafsili mai to telo la tunu ia la utalia o lo o faia su ngal tanga lu sau malama ba wo mai ia fai ngal tanga lu ngal leo au ka yen maka upulia ia e ye mani se fautu nga mo ai ele ngata fa la ve fa pia ai so se taimi lava e ma wale so ifu pe mali we se tasio lo ainga o la uia fautuanga e fua ele fatino ina o le mata o ngā luenga leo i taimi wa ye inisi o vanga ia tatala noa whalau tele mana tua sa so se taimi ai e se tasi maliu i o lato lao ma maut o le taimi ai te vili ai fu ile fale mai e te taua fu ina o mai malmtanga luenga leo lua o watu mtanga luenga fu le fale mai o ilo la po lo mauta ma fa maunia mai le fo mai le ua maliu o mai ia tu nga o se fuanga le woye ona le o le mtanga luenga le o le tele lava o maliu o lo tutu puni sila nei e o mtanga luenga le mo mua e lo susu e vali e te tau na fa mauti no le mtanga luenga le ele ia se soli ngā tū la fono na whaia i le o mau soifua. E iei la vaenga walanga olo i ni sol tātou tunu. Ia, e lua me iei, o le walau mai mo se sosoani. Lua. Ia, waloka mkanga luenga leo. Uno ua le ma whai ona lātou whātangai na mtanga luenga leo. E whaatino lātou tiuti. O lau whautuanga Samoa. Ave le avano mtanga luenga leo e wha mama laman le iate o e vaenga o le tū la fono. Ma vaenga o le whaatino ino na ngā ruenga. Ia no tule whaatino na ngā ruenga. A vaenga mo mua sam. E iai le malusi anga whaatu la fono le mtanga luenga leo. E ulu wai lo lao po lo mauta. E ulu whale ai. E whaatino na ngā ruenga. Pe a whai wai eise tasi o mau soifua. Vaenga mo mua na. Tala noa i mtanga luenga leo. Pe isi avano e whai ona whaatou whai ma feilo ai fo ima fa ma vai e le ia le fe inicio fufuanga le a feilo la van mama la mortato tunu ulinga ngana fa Britania e ka ko ngumela o lo tasi vatasi o valfa ive te vala au mai ona ma failo no tala no atu yeli meta meta ino mtanga lu e fa mala mala manisio vaenga mo lo si la fia lua a faio le ua aveir tino maliu ni se pele ia i tātou fu le fale maliu, manatua. E mi ngoi lon tanga luenga leo.
e le ave ila to I fale maliu masani fu le lo fa ngai na tulu ai ave le o le motri po le fale maliu le au kilani I le fale mai au kilani fa ini so e ia le taimi e ta pa mai ai e le lo pule ma va ia ia tino maliu le ta o le corona e faia ni se o ta tonga fa pitoa e ia le taimi e ta pa mai ai le ainga o la so to finanga e ma faia ona te ena le ainga le vaenga lea e ma fai ona talia. Ai le fai unga. O le corona po ia lo va ia lo pule tino maliu. O ia fai er fai unga. Pe ono fai se ta otonga. Pili ai. E le taimi e tato te talo noa te fai apea. Le I mato te le mana e fai se ta otonga. Pe ka. E umai foa. E fai ale ta otonga. Pe a fai lea ua I e fai mali e ina. Leo lo pule tino maliu o le malo. E ta tau na fai se ta otonga. E fai mauti noa le lei ai. O le a saoa le mafuanga na mau soifua. O vaenga ia le sao fa mamana maina fo initial tato tunu na vai asona nei. Molo lato sila fia. Wa ua fa rufe sasi fo le lewa le mana malama. Ma e vatula fa maro ia lato no malau mai. Le hanga te tauna e mana malama le vaenga o tula fono. Pa wale o la so soani. A failo wai o le tinu maliu o e pele e tato. O la ungaluenga. A makanga e kapenga. Ma I whana maliu, ai lewa whana maliu I tono ni sila po okilani o lolo e mana ave I tino maliu I lato. Lelo I whana maliu tamari o tato tino. O isi fo I ele o au kankara Pasifika po pa. O lau ngā mata whai oi sa. Whai lau fufuanga le taimi le tā penai. O le taimi e wha ape menu tanga lue ngā leo leo ma le corona. O le a vatu le tino maliu ala we lava tā penai. O ila e te tau una mau e sef so sani mo tato ai. La fotoanga tato ai, fa mon muli. A waka ko kingo fwa. A wa tato tino fwa. Wa le vaenga pito sidi leo na on na tau. Mo se fi tato e lava tapenda I tato ai. Lua. A fa we ni si vaenga fo lo fi or tato ai e fa ma vai ma va ai pe asi fo I e pele I tato I to tonu tato wa o fa na maliuni. E ke reso ngaharu. E a mai lava le taimi e mawhai ono tō whelo ai. Ai a whai sau, ai a whai e mana o mia o e te alu atu e wha mauti noa o le tangata muni leo lau ainga le uma mauru soifua. E nā o le toa tasi pe tō lua. Se I vanga nā wha pe mai ia e kariera ko tāma whai. A le te alu o vaenga ia. E pe nā o se fulu lima re luas fulu minuti. E te alu atu i e te le whelo ai ai. E nā ona e wa aima wha mauti noa. Le ai o lo uso lo tu fino lo te mapolo tina polo to lo le tulo umana nga fai lo li pote le tanga lo nga le fati no isi vai nga male corona ona mai ele ia mana mana marta to tuno a wona I se vai nga fo le fa lo fisa si ai pe no numbi ai pe no ta usa ale mama la mai il tato tuno Mala mai, ona mole so son. Se so son mo tato tunu I vai ngai. Ona I vai ngai fo le mo si fear tato tunu. E te tau ona no fo tapin nai. Ya mi se la pa fa la. Pela fa la vele no tu putte min ya le o mo fa tino ni so vai ngam tanga dwenga. I le la sa uni e fa ini si o fo fanga. I ona longole o le tina la inga mani se la inga. Pe a ona mali e le corona fo I pole lo pule tino mali fa pe tanga dwenga le lo. O la tu o tu nei la tu yo la tu wai. Ma lo se no tu mon va fa te mo tempo kala mele nei vanga le fefiti lo o mi te lona fo le tanta lo no vanga le ai o le me sili mataua o le umi o le tanta lo no vanga le o le mala malamba fo le na o le tatu tu ina ia ta o le mele o se vaenga fo le ta o tele pe na fe la usa nuanga a o le tupu lo le fa na velave e quel fongilo ia kupul fa na velave ai ia e kango foi la quel fongi ai e mautino ala ke vidil kaskas ia ma ia ofo sa ungan fai sa ungan wenga le mo tanga to mo miel son ina ia tau fia mai ai ia pc fe mai lo no la piona ai el vangana tu mo vaute lo la ma fai ul tempo klami au te lo ini si vai ngata u ala va o le tu la fone te tawona si la fia le tato e po ni si foi la to fia mo se so ani melo sunga tu mo o lo i si po ngan tanga lo ngal te min nei so i la to lo sa va vali le po o no lo la matia lo la tu sa ngale mu mana yete o lo fa fingo fia ke no mo lo vali
Pai ko kela na mo vale le we ki. Le ngaka le po tu mo vau. Yo. Ala va vea fo. Va vea. E me se lava fo I wala nga lo ye ni si o paka. Ya. O to nga vau ia wala sa va vati. Jojo Park. Ko nga vau lo va inga le. O lo ye se polenga mtanga luenga I saunga le mu I lato I le sa va vali na o I lato I taimia mano fuanga ia. E tau le to tele ni si o lo ia. O le fautuanga I le atu nu ufa mole. Fa ise no fuanga e to tele ni si o ye kia lo ki fa maru sking wai. A fai fo I o lato wo male ainga. Ia, longo ni si o lo ainga pe fa pe fo le anu nga oi. Longo ni si o lo ainga o le kia lui I mai. Kuponge fa afika uti. O le mfai ono atu ia mtanga luenga leo po o lava e ma wo sef so so ani mo. Ona painga mo mo. O lo feo le la tau o lo ma fa manu o li e no fanga I o fi wa inga ka wo. Su e po feo ia fi fa tal tat. Lua pino tau te mi sola. O le ila o mo lo vale. Tolu. O lo ia la tau o lo ia ni si o so nga tu la fono matanga la tu te fi fa tino ina. Ia ila tu no fanga fa pe. Fa mon mo le samo. Wa ai lu sa nga le mur va. Se fa la va fu sa se dingi. Wa ia le gym na le sa va ai. Ala sa nga le mu. Ala sa nga le mu. Ale ai. Ia ka ko paka. O le si va enga ia tato tunu. Ia tu lo le fiafi. Afi nga kia ne fa sa vari da kwai fa. So le se va fiti. Fa ma fiti. Nge ke ua fa ina ini so la tunu. O ne te ua fa ina ini so la tunu ona la leve o tu la fon. O lo va ia pe fo ile to hotel o le tato tunu. O le fo ai on na ia tato ta vali. O le si le fa no na. Le haka ko ki ku ia kwa ma fautu atu malu tato tunu. E te tau fa ititi. Ono le si le vai nga o lo la matia sa le soifua ma sa ngole mo le tunu. O lo o kele foi. Ila tu o lo mo dia ile tu la fon. Ono le feo ai ona ia tatu ta vale. Me se la val fa no nga sa. O lo feo me fe ka me ki ka vale. Ya. A we fing pe no ta o te mi so la si ko mal le de fale. A fai feo le ka fa le po fa mo moli. E ringa o fa kala. Ai ringa o fa kala pula e fa la e sa o ya lo via kama masta yo e ke wa ya fa inga I foi ta ta wona e sila mo lo sanga le mu no fanga fai tele la ya ma lo pu munisa e to tele ni la to le wa fa manu ali ho le ni o sa wa nga po fusu al farkalap so le o se farkalap ai an wa ki ka fa fia ma e ka fa o fide mu se me kia fa inga I fua. O le si le fa inga. O le ava malo si aia. E le iso na le anga fu le pe ai lo e ke kau ma fa inga ma le fua. Te le me ve vesi e a inga. Te le me ve vesi e ma fa I fusu anga ma mi se kongo farkalapu. Te le vai nga lo la ve ve I la tau pe a feo I ta avale. Te le vai nga lo mo mo fide mu e ma malu le sela. Ai sea. Le ma fai ona puli o lava malos. O lo va ia for fa tu pula ia for la fa saina. Ja. Pe fo le se me fu on me le o ni se o le tu le feo in for la fa saina I tonu o la tu ta vale o lo fa nga ina fo le no fa nga fai tele. Ia pa lo fo tu nga ia tau. Pa lo va nga sa. E fai lan fa pe tu tanga lu nga le I di ka ka won ko kan fi pe for la fa saina. O lava malos si. Tau ma fa mal fufu. Fa la fa saina. O fa ia. E le manuia ia vaenga. Pe ona I vaenga ia ni si o so nga tu la fono. O le si vaenga. E ka fufu fo le sa e ta una vai. O lu mai ma ko wala. So fa pe a un limas fu. Mo to wei le me. So di. Ia ka iro. Se la se fu. Fa io le sa sa. Ia ka ke ve ku tava ni. E lo ia se fu ringa se feo tava lo fa ia vai. Pa ora fa o fa wonga. Ka ke rongo fia sa mo ia ka ko afanga apa au fu ile le fu sa mo se fa mon mo le se le I sa ngole mo la tunu me se la vai la to lo sa va vati a wai le ai se ava no sa e fa sa ina se soifu ja ai so ka valer ka sa vati al sa la ya no ono no winga fa mo e ta una e le to o sa ngole mu ila to lo sa vali la wala me se la va ta mi rtai au ma le au I alum fana
o kama giki e kai mi e ta alo e ke o fiki me se polo lunga la wala kamo e me kama giki tami tem fu le fa le yang o fa la fa pia o tanga tama tu le lunga lo la wala lo fa fo ina lo sa sila le sa ngole mu la toni fa sto tele la to lo kainga le fa maoni le ustaia o le ngofo va vai o le upo monisa e le o se fa kamala o se si o lo fa tamala wa le nge ngofo va vai o lo fa tamala fo o le ato e loka i nai oi pe e le ustaia o lo no fo va vai o lo no winga la fa mon mole si di sila i vaenga o li si a vaenga mun muti fai masi alo fai kako ave pasima kako ave taxi fa mon muti o le fa no no lo ye mua sorry ala do vale li si ave pasi po la taxi pe ya nga o ye mal la ali se pasi si ole fai o le fa tu nuina o la pasi tu tongi no pasi e o se pasi la pasi se vanga nga wela ko lo kama po o lo so le pasi mangi ngwale ko ngi so pasi ku dia lo mo nga pula le o en ben o le si va nga na e sen kalo sanga ele fa mo mo le se pasi se ai ale ai mai la ve pasi o nga tu lo lupu fa fengo nga para vale la i ele ma fi fusi la pasi fa mo mo le e tato tunu e tita uno tato silsile o le siganga si kalia i fa mo mo si ari ko kulia pas vola ki or kale ave pas ango pas e fa mango ri ar ki or pas o si de vai o va ia foi de sa wai no tato ave pas so makau ki so yo fa mo le sa mo ele tita una tu ne vai o te le tio sa mo ia la kala o te le tio le fa se ona ave pasima le tinga le stinki walu pumongia oso sa runga pasi re se pasis oso mai ma oele so pasis o mai mai si e fisiring ia ave el company pasi ave pasi sorry o fa e cooper ka copas io na ma oele o ngaluenga ilato fa ido la fa pe mai la pasi fa mo mo le kongiro pasis ia e mari ko kongiro pasis ele o le sawai no tata pas sawai nga ave pasi sa waina ave taxi o ila tolo o fainga luenga de fale mai o ila tolo o fainga luenga i ta vale de fale mai ambulance o ila tolo o fewa i ta vale fuimu e o afo i deu o lo sa waina i ta tunu o le nganga mawolunga ila to mane o le fie tau tua ila tunu e o fe kako ave upa e si ka ke lo fa ila to fo lo afie fo o le manu lau tia ila to nei o le tamo failena ia tautua ma sosani na tunu a fai o le ale sefe ma le sa ngale mu ia o le a fai te fu ila tu le fati no no la tu ti o fa tuanga na tatu tunu ne fi after ya tu mun va te lo le te leva e nga wa a fe la usau no nga ia te fa manatu mo le tatu tu a mise la va nga le langa o le tu palo tina ma te mai ta tu mun va fi te le sa va valil va veau sauli ia tina te lo a ngai te le al te mi te savali ina te sanga le mu ai le lo lava te mi pe ona sa no le sunga le lisaki le ia lo walu le tim le ye ngai sanga le mu la ia to te ro tangata la to te a fa marstino fa ta si sauli o le si va nga te wa tu lo sa mo ma fa ki o solo ma po fe la va ki te o ye se fa fita te we la vea ia ai le sisi ro si le fie po fa na so san ia te io di si va nga muli ani te wangalo fa yo sa un se fa nga fa yo fa yo sa un se ta fa fa muli fa mauti no le o la va ta pena o e te le ia lu tono le sapi fa yo da lu se fa ntanga la ye yo of ba yo of le fa e te ta wona fa yo ai lo e ke le a se fa mo muli File moed van. Maar dat kan zijn. Ja, topies er vaak om zo weer op zo maar zo. La je te maar die tato toen la ja topies a kon ja lof even que oi. Oli ari makara e fas fukara. Se fero so fu. O le foto wanga ile tunu. Ia lava ta pena lo sa. Ele ngata pensingi. Se ma asper. O mori ile le. A oile
le tangata whangota. O ke aru o ngā. Vai no ofu e rea liru ngor kakova. Aska ko ngā pia le ai. Ma vengi o se va au ke man kampu. Sorry. Au ke aru ofu a likulo. O fengi me aru sami aru kampu. Failo ofu whaola. E whaasau i nei oi. Longo i lo a inga le o ngā sami leo la e alu i. Longo i la tō lo va i ngā tai whale. Le vaenga le la alu i. Ona lo va i a peni sio i la tō fu le lo ma mo tsoifua. Ia ma ofu ina na lave vea pe mare lemo pe sa e de va ia ai le o mo se sosoani. Ona mo muor fatamala lua o le lava ta pena tolu. E le ufa ilo i o lato ai ngama i lato me o le la fai malanga i. Ya, whaftai atu mon vautia manatu le ua, lam wha ua mai alta taimi. Ia, whaftai mo le tā por kalamele nei a fiafi. Whamaruia fo le tutei lor karasi por kalamele ngai pēa. Wai musu ia. Waro ke whaalonga ku pēle ke whai malanga. Le kero, lau kam whai a koe vavi sao. O le aso ki alui. A mai iu ofu so ofu. Au ke pori. E ke ia e vai mai. E se kakare. E loka mai e runga vale lea. Le lau avaku ofu ia oi. Pau wale o manga onga. Ia e loka aise. Leo te tali tonu. Vai aso faudo ke alui. Ui sa o son. Kakiri. Ia. Ia. Dea fai. Nanga o ke kakalo ia so uma. Niu. Ano ke wea kunga ngalo mai a oirongo winga siasia e kalo o. O wangalo i ke o ngao. Ngao vaenga whakeu siano le lo mafufau. Le isa ua ia sa. Ia tato taupule ola i fava yaso. Kusa o lesi fava yaso lesi. Na tato e wheloa i e pe atu sai marfina ngalo le atua. Ia wale ile mafufau. E fo ia nisi o fufanga e whemelanga atu i Samoa i le whai ungor vai aso fau. Nisi fo e fufanga o lo iai. Kere o ke ka ari me. Nea. Au ke fiskal. Mire ke kaingo fiskal. Si walu fo nisi fo e fufanga fo ia ma se fo i ainga ma nisi fo fufanga lo fai malanga ti. Ko fo i mai. Ke pori. Ai. Wala ku ali kangar polo fo si polo ia mo mai do ma kango. Kalusia ia manguia la war. E ko mari mo. Ai whaftai de ne fiafi mo le atu whaftai sau i ni fiafi tato por kalami. Whaftai sau mo le tali e ina fo i tato por kalami o emertu la fono i o to lama mota. Whamangano la una pewhai o isi upu ia po se anga fo i ule tauta maali i lau sila ma lau whafonga ne fiafi. O le manatu au tū lava ia malamalama le tato o tunu ui waangora tū la fono a me se lau ia te tau. Tasi. Numero le te walau inen tanga luinga le loe se whaala whafosi o lo tupuli teimini nei la matia ri saunga le mu o mea to tino lo whaaleanga ina ea me se fo soi fua o le tasi o lima a whele ini se rwanga ti fitara no tanga luinga le lo a le o se whaala whafosi o lua tasi va tasi o valu whaiva mau ele so sani mo i lau lavangana a saumon whaafonga tātou tino i vahenga o tūla. Ne whiawhi whamunia le tū e vahenga o tū le tiutera nei po pe fo i tausima no whaalo whamunia le tū o tātou tino mau o tātou tino se vai aso fia saunga le mu i le lofo le tū ne whiawhi ia whaasoi fuina. Aso i foia prada manuia foi lo wanga ia tu le tanto tunu Samoa ia wa fufuanga ia manga wenga peone i tanto flo ile se lo luma ia ai manuia tele ni fefa so i foia. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Tina marfana, ole ase tau tapenanga mo le asotama. Po e mai se vilo dad a o fa matala sana tala mali e po se poka de tau vanga o le asotama ua whaingoina o le dad jokes. Mo se avano e mawai sana whailonga whapitoa. Woo! Ia awane o vātu ma le 2 minuti le umi. O na tūle i lunga o le upenga ta whailangi a le radiosamoa.co.nz o le vilo e tele ana reactions i lunga le Facebook o le amanu malo i se whailonga mātanga o fie ua uma o na tāpenaina. Po lo le vilo a dad ma lafo mai. E whaangata le lafo mai o tātou virus i le aso tofi lua iwa au kuso le iwa i le taiao. Na lau leo whailonga i le A46 lua le poklame a le fia mai show le aso tofi lava lea. Manuia le aso saotama mai le pulenga mala whenga luenga a le Radio Samoa.
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se o nanga family noto mai le kampani o le City Car tua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars done and said. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Se inga uka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua ai ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afufonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Familu tele tula iwa ia ua tawalunga tule tautua sunga le li sakingi tuman wao siki a siuma tanto por klame o mal tula fono ia le fofa tasi mai ia au na le tua Pastor Ropati tumapu le ngata foilea Pastor Tavita levuka mo le tanto por klame o le taimi o le filfilinga o le melea si mai el whaafonga si whapaponga o le tanto por klame o le taimi o le filfilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of decision, waiting to hear the goal. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala olo walofa Samoa
tātou te talo, mātou te vi ia lava oelo, mātou Praise tua. God. Thank you, Jesus. Whamaoni la ua fio. Io e whawhtai. Whai ona e taitai ma tausilo mātou ola e o mai Amen. nei vaenga o le fia. Thank you, Jesus. Whawhtai i le lofa Thank tu you, noa Lord. o la ua fio. Amene. Whawhtai lo mana la veai. O lau tausinga, o le ola, o le malosi. Thank you, Jesus. Whawhtai lo wanga le lei. Hallelujah. I tangata Samoa. Ai maiseo i mātou le neipo. Whawhtai foi ona o lau fionga wa o mātou i loa. Praise O God. lau upo o lau tausi ai o mātou tangata lilo i totonu. E ala lava i lau fionga. O le mātou te talo lo loo mai lo langi. Whamanuia i mātou e ala i au fionga le neipo. Nganga pa ia fisoso ani mai. Wa a fio mai oia nganga pa ia e tupu mai ai le upumoni. Whaamanuia e o le ama whaina maua le nei pōl kalama. Whaamanuia i mātou uma le nei pō na o se vi inga lava o la ua fio. E a Amen. watu i o mātou Praise God. tangata i le pōle nei. Ia fo i lava i a te oe Jesu le vi inga nei e o i le whaavavau. Whaamangalo mātou se se mo mātou wangasala. I le mana o Jesu Keriso. Amene. Praise God. Ma amene. Amene. Ia. Ia le atua sa moa le atunu pele le nei vaenga o le fiafi whaatalo fatu. I le nei vaenga o le tātou por kalama o le taimi o le filifilinga. Tātou toe whelo ai foi ma futa le nei pō. Ia, i le anga le leitu to tasi o le tātou tapa au siri le langi. Tālo fatu ai au au nā le atua i so o lava se fata whaitaulanga. Amene. Ia, mautou whare tua. So o lava se tō vine. Ia, ma lor soifua manuia. Ma lo le langi ma fa feilo ia tu foi ia te ila to ma fai ona fa fonga mai le nei po au to e ma sani al por kalamo le taimi o filfilinga ma lo le soifua manuia ma lo le pale fa tailo to fa tasi mai o se fa manuianga fo ia i ma ua lo to fa tasi mai tato por kalama i taimi ma po te tasi o solulu le tu lai iva i le fiafi. Ya, whawhiro ia tu fo le sponsor tātou por kalami. Sunga ia entu ma le whalitua e meso le ka le sia i one hanga. Ia, tina malo lo manu malo ia pa le pamata. Ia, malo le soifua manu ia whawhtai mo le sponsor ino le tātou por kalama. O le tatalo whamanu ia tele le atua. Ia te o tau le nei po. Ia, tātou por kalama le nei masani ai. Le itula e iwa i po asolulu te itasi. Ia, whafafonga mai ai le fionga le atua tu ina tuilana au auna. Ia, te, ia, na te amataina pe te talaina le tātou por kalama. Ia, e ala i le fionga whau ua le atua. Vi ia Jesu. Ia, vi ia le atua le fui vaenga le fiafi. Whamarofo i lau sunga. Whawhengainga pati mo le tāpsanga. Via fo i lau fonga i whaimafonga le langi tau mori mori. Ia, e whai fo i maawe whiau ni fo i fiafi. Ia wase maru ia por kalame nei po ia vi ia le atua le futo e mau nei ava no ta ua tātou te mafuta e foi male atunu i runga le penga te whailangi ia mo le whauino nei polo kalame i runga le ea o le taimi o le whiwhiringa vi ia Jesu ne fiafi i o tātou tusi whaitau i o le a maua mai le mole i one alona mata upe lua mole i one alona mata upe lua ia alfa busuma le lima ia si whangate marfa busuma le valu Raiska sur lima al fayupu ia sia pai de sumal valu fe sumal valu ta fitau fatasi mai ai fa mole pati ia awa to te mana na o ile la lolangi po mea o ia ile la lolangi pe a fai e mana o se tasi ile la lolangi ele o ia te ia le alofa ile tama awa o mea umalava o ile la lolangi o le tu ina na o le tino ma le tuina nau o mata, ma le whaalia lia vale o le leo langa, e le mai le tamaia, a e mai le lalolangi, o le ama vai atu fo i le lalolangi, a toa malona tuina nau, a o le whaile fina ngalo le atua, e tu mau lea e whaavavau, ia Jesu. Ia, whaamuria mai le atua era le whaitawina o la nā fionga, ia le fiafi tu mauri tualo na lava vi inga, nei masa ia o i le whaavavau, ia vi ia Jesu. Whai upo se fulu mara fitu ngai inga ipu maa ngai anata amatai. O le ama vai atu fo i le lalolangi.
a toa malona tu ina nau. Amen. Hallelujah. Whamai ole a mawai atu fo ile nei lalolangi. Le lalolangi a toa malona tu ina nau. O lona winga ele ngata ole a mawai le lalolangi. Ele nga ole lalolangi la ole a mawai aku. Ai mawai atu malona tu ina nau. Ai whamai nai upu maina lu a ole whaile fina ngā lo le atua. Whamai le tala al tuspa i e tu mau. Amen. E tu mau. Nong winga ngā le tangata lava e tu mau. Pei wan tau talali tusi al mātai olom tau penusu whā. A o le tu mau se i o i le ngata anga. I o na paulol tangata e wha o leina. Whamai lea, whai wasuli mal tusi na tātou whaitawina. Au atou te mana na o i le lalolangi. Po mea o iai i le lalolangi. Pe a whaia mana o se tasi i le lalolangi. Aleluia. Whamai leo le tala al tuspa ia po le whai upu leo lo tātou whaitawina. E le o ia te ia le alofa i le tamā. Amen. Pe a whaia mana o se tasi i le lalolangi. Aleluia. Whamai le tusi pa ia o le mea e kupu i le mea lea. E le o ia te ia le alofa i le tamā. Le lave mai wa masuma lima. Awa tau te mana na o i le lalolangi. E le ngata awa le mana o i le lalolangi. La mea la kako mga o i fua i le lalolangi. Maltala tuspa i em fain kako maua le lalolangi. Ai mauai lo tātou. Lo tātou ola. Se ale au ngā i te mauai. Se ale au ngā o te mauai. Se ale au ngā tātou te mauai le nei lalolangi malona matangofi e. Ai mauai lo soifua. Malo uola. Leu maltala tuspa i. Koe whamanga kumai le tuane ni po. Aleluia. Te soia ia. Wow. Amen. Wa lava ia ngā. Whalonga foi. Aua tau te mana na o i le lalolangi. Ia po mea o iai i le lalolangi. Pe a whaia mana o se tasi i le lalolangi. Whamaina le tala al tuspa ia whai upu le o le tusi a ioane le tātut whetawina. O le me kupu. E le o ia te ia le alofa i le tamā. Awa o mea umalava o i le lalolangi. Le ala o tau mai. O mea la ia o lo i le lalolangi. Le whai mai e le tala tuspa ia. Awa tātou te mana na o i le lalolangi po mea o i le lalolangi. A le lau whai mai wa suma leo. Awa o mea umalava o i le lalolangi. Ia le o tala no mai o le tuina nau o le tino. O mea ia le whai mai e le tuspa ia. Awa kako ke manga nga o i le lalolangi. Aisa, langa o mea ia maua le lalolangi. O mea la ia maua oe. O vaenga fo ia maua au. Amen. O le tuina nau o le tino. Praise God. E le ngata o le tuina nau o le tino e ke mau e le lalolangi. Ma le tuina nau o mata. O le tuina nau o tino e feko aima oe. Feko aima au. Ma le tuina nau o mata. Ma le whaadiaria vale o le nei o langa. Whamaila le tāra le tuspa ia. E le mai le tamala ia. E le mai le tamala ia. Ai mai le lalolangi. O aia mea. O le tuina nau o mata, o le tuina nau o le tino, o le whaadiaria vale o le nei o langa. Whai mai, e le mai le tamaia, ai mai i le lalolangi. Mai le lwe posuma fitu, o le ama vai atu fo i le lalolangi. A toa malona tuina nau, a o le whai le fina ngalo le atua. E tu mau. Samo. Kako whalonglongo, koe whamanatu mai le tuspa i upu nei po. Wa kako lo fo ile ufa mai au tātou te mana na o le lalolangi ile u kako whaalongo. I me kupu pe a whai kako ke manga o lalolangi mai a. E leise alofa. Lo hinga lei masu kako. E leise ngā wai o tātou le. Ile upu moni pe a whai e. E kako ke o ile atua. Ma kako o ile lalolangi. O le hela kako ke. Lo hinga leise ngā wai o kako le upu moni. Lo hinga e fiwa e. E fiwa le upu i e launga mai. E fiu le upu e launga aku. A lai whai ale mea kako ke manga oi. Amen. Ale u kako whalongo. Pe a whai mana o se tasi i le lalolangi. O le mea le kupu. E le o ia te ia le alofa. I le tama. Amen. Pe a whai a. Pe a whai kako ke manga nga o le lalolangi. O a kako manga o lalolangi o paula me mo e kako.
o le tuina nau o le tino, e fia e kako kingo. Kako ke fia e kuinga ngau ni ngei o langa. Aleluia. Praise God. Ngai pese mai e foide, ia tusi masan, tusi kalatia. Ngā voi mar kalatia, e ilo ngō fia, e le kau whailo ngā lue ngā kingo. E whai ngō fia ngai lo ngā lue ngā kingo. Amen. Aleluia. O anga lue ngā kingo, o le muri lua o le whaitaanga, o le ami o le anga, o le mata itu. O le ifo i tupua, o le whaitonga fiti whaatau laitu, o le whita ngai, o le misa, o le loto, o le whina o wale. Ma le kele o ngā rue ngā kingo, o le kau mai. Le mai laulangi, e wha mai la karatupia. Awa kako ke manga o laulangi, wa o mea ia. O mea ia whiko ai makako, o ngā paua ia o ngā paua ia o wingo le laulangi whiko ai makako. A leo kako whanonong. Ai le i kai le risi. A o le kala la le kuspa ia, o e whai la mea whapena, e le whai de malo le atua maulato tofi. Amen. Sorry. I o la leonga. Praise God. A le kako whalongo longo de kala le kuspa ia. O le whai de anga sala, e le mai le atua e mai ki Apollo. A ua kako ke manga o laulangi esa, po mea o le laulangi esa, mai pe a whai mana o se tasi laulangi, e le o ia ke ia le alofa i kamaa. Ia o si alofa i kamaa o lai sua maria le laulangi. Kako whalongo longo o le amio le anga, o le whai ka anga, o le muriru lua, ai, makau kia. O le mata itu, o le ifo i kupua. O le whai konga fiki whakaula iku, o le whita ngai, o le misa, o le roto, o le whina wale, ma le kele ngau sā, ma le kele o ngau wai o le lalolangi o mea kākou ke o iai, pe a whai ke fia ke ngofo o le lalolangi. E wha mahinga, e makua, i makau kia mea le, au kako whalongolongo le makau kia o mea kukupu. Pe au ngō kākou ma le upo le atua. A le tāua lea. Ale fa mai fu mar fiku ke lo e fa mai o le ama vai aku le ngei la lolangi o ngo winga e uia inga ka ko wola ngei la lolangi ai ale aso ya ma vai aku e uma ai nga paua le ole upu e kuma nga ale upu le ku o nga pau le ole afionga e tu mau ua na ole upu lava ale atu a le langi ia fa ma vai aku le langi ma le lolangi ai le mawai le upu, le se yoka e kasi. Le se vaenga e kasi o le upu o le akua e mawai. Pau leo le vaenga, pau leo le me e tu mau e o lava i le ngataanga o le upu o le atua, o le suri o tātou vai, ma le malama i o tātou wala. E le ai lo le upu o le akua makako, pau la leo le meo i a kako, manga o le lalulangi. Ale o kau mai, o kau mangingo mai. O mea ia feko ai makako le lalolangi aso kai kasi. O le tu ina nau o le tino. Ia ka ale kako kui vavai. O kele la inga pa u ai kako meo lea. Kui nga ngau o le kingo. O kako kele mawhaia langai malo sirkura fongo ia kako. I le kingo. Aleluia. Kako whalongolongo la iai. A wa o mea uma lava o le lalolangi. O le tu ina nau o le tino. Ma le tu ina nau o mata. Ma le whaaria ria vale o ngei o langa. Ko inga ngau o maka. O a mai o maka maka ko maka. Wa kelinga kelinga kako pa ui o kako maka. Kelinga kako whaale kongu me kilo o kako maka. Wa lema whai o kako maka control. Lema whai o kako loko control kako loko mafono ya. O mea kilo o kako maka. O le alanga so marakus paia. Aua kako ke manga nga o lea. Awa kako ke manga nga o le laulangi. Langa la yesu kako o lofa i lea kua. Awa kako o lofa i laulangi ma kako fia fai mea. Wa kako le lango ngai le upumoni. Ai whawhitai lea tua. O lo maua alea mano. Lo maua alea mango la. O lo tau longo aku pea lea fionga pa ia lea tua. E vi ia lea tua. O awe ni makau kia. O le ama vai aku fo i le nei la laulangi a toa malona tu ina nau. A o le fai le fina ngalo lea tua. Mai le tala al tusipa ia. Pa walo le tangata i tu mau. E o i le whaavavau. O le tangata ea. O le tangata e fia e whaala talata i le atua. O le tangata e fia e whaala talata e fia e vivi. E fia e whaane ne e le atua. Ma fia e whaitau i tusipa ia. O le suru i o tātou ai. Ma le malama i o tātou ala pasta.
Raiska. Ia leli. Sa mole tunu e pe ona whaafonga mai le tātou mtau puli pōlini. O lo tala noa mai le apostolo. I le whai upo se fulu ma le lima. Whai mai awa toute mana nao i le lalolangi. O le fesiri le pe e tātia mai le whai upo lea. O mea ia i le lalolangi le whai mai e awa le manga ngao iai. Ia. Wa le fai mai le tala le apostolo. Awa tau te mana nao i le lalolangi. Man tua lalolangi le tatou te iai. Olma kwa ikele a ngoa ia o mea le iai. Amen. A le fai mai tala le apostolo. Awa ko ke manga ngao iai. Fai mai po o mea o iai i le lalolangi. Fai mai awa le manga ngao i le lalolangi. Koe fai mai po o mea lai le lalolangi. Umanga fai mai le apostolo. Aua ko ke manga ngao i le lalolangi, lua po o mea. O iai. O iai le lalolangi. Pe mai lo la iro so. Pe a fai e manao se tasi i le lalolangi. E le o ia te ia le alofa i le tama. Praise God. Le lau whatatia mai le tātou fai upu mānei ale. O le fai mai, awal manga o lalolangi. Ia. A fai mai le si vaenga. Pe a fai e manao se tasi i le lalolangi. O le kaimi e ke mangao ai i le lalolangi. O nga fai mai lau tuspa ia. E le o ia te ia, le alofa i le tama. No tātou o tua lea. Amen. Longa winga, o leo tātia mai tātou tus. O lo kako manga ngao i le lalolangi. Wale ia se alofa ia ka kau ke alofa i tama. Ia. Longa winga wa keke ese ka kau male alofa i tama. Onga ka kau manga ngao i le lalolangi. Ia. Po o mea o iai i le lalolangi. Ia, le la tātou te tala noa. Langa le tātou te tala noa, o le upu lea lea tua. O le fionga lea lea tua, pe ona sila fia, o le sulu yo tātou vai, ma le mala malama, o le sulu ma le mala malama ya tātou, lea lea fai mai, awa le manga o le lalolangi, po o mea la iai. Ia. O lea lea pe ona wha mala malama atu, fai fe au le temi o tea. O a pe ona fesiri, o a mea lai le lalolangi. Saulola ia leo le fai upu sifuru ono. Awa o mea umalava o ile lalolangi, le la ka mai. Ia. O le tuina nau. O le tuina nau o le tino. Ia. O le tuina nau o mata. Ia. Male faalia lia. Faalia lia. E ele se kusinga ye inga sa wai o le faalia lia vale. O le neio langa. Au i le fai mai o le faalia lia. O le neio langa. Amen. Lea langa saur fesini le fai upo sifuru lima. Aua tau te mana na o lega o fai aku. O ala mea laile lalolangi. Ai kari se fulu ongo. Awa o mea umalava oile lalolangi. Mua o le tuina nau o le tino. Ia. Ia. Lea lau mangingo. Le mea ka o le tuina nau o le tino. Lea ngā lau ako le fai au tusi a kalatia. Amen. Le ango i o mea ngai le tusi na tau pue lima. Pasta se ima whainga whai tau mainga le vaenga na o le ta tusi na kalatia tau pue lima. Amen. I wha manino ai le mana i o le. Ia. O le mea le nai ai. He upo se fulu iwa. Ia. Ua iloa tino fo inga luenga le tino. Ia. O mea wha apene. Mua. O le murilua. Ia. O le whaitaanga. Ia. O le amio leanga. Ola. O le mata itu. Ia. O le ifo i tupua. O le whaitonga fiti wha atau laitu. O le whitanga. Ia. O le whimisai. Ia. O le losi vale. O le lotoa. Ia. O le whinau vale. O le whiwaiwaya inga. Ia. O maasainga. Ia. O le mataua. Ia. O le whasio tangata. O le onanga. Ia. O le poula. Ma mea wha apena. O te mua i ta watu nei i a te utou. Ia. E pei ona o whai atu ana mua. O e whaia mea wha apena. E le whai le malo le atua. Maola tautofi. Whafonga mai sa moa e le pōle. Amen. Le waumana lau atu mea ia ta ua o le tuina nau o le tino. Ia.
Nanga lenga fai nga kako fesidi. O a mea lai le lalolangi. Ai kali le fai posi furu ongo, a wa o mea umalava o le lalolangi, o le tuina na o le tino, lea la ua lau mai e paulo ya kalatia, mea ka ua kuinga ngau o le tino. Ola se angoa ngoai. Amen. Mulilua faitaanga me o leanga mata aitu I foitu pua faitonga fiti faataula aitu feitangai fe misai losi vale finga vale fe vava inga masenga matau ole onanga ole poula ma mea fa pena fa fonga mai mangingo I ole upu ole atua mea tau ole tuina nau ole tino Nanga ole kingo lea, ole kele I o ngā kuinga ngau. Mulilua. Tasi lea mea ole tino e. Lea tuina nau ole tino e. Oki ke lea ile o langa o kākou e o a ile li a ele mawhai a mea ia. Mafua mai onga ole le ato le tuina o tātou ile li. Mea le ole mulilua. Mea ole whaitaanga, ole ami ole anga, ole mata aitu. Ka kopi a ka upu ia I lau wha longo mai a laila ungo te whai whiau ai e ka ule maka aiku wha piam kwa le ma fau. Ea I leo se le ma fau. A le ma fau o le ka waku mea I e whai mai kuspai. Ka kou e kau lo le whai kau le maka aiku le ka ua le maka aiku. Aisea, pi ke ma fau o se mea leanga. O I ke ma fau ngā le maka aiku e whawhele muri dua, whawhele whai kaanga, whawhele o ngā, whawhele losi vale. O mea umanga e lau e paulo le tusia kaltia. A maua sau taimi, tau po e lima le tusia kaltia. Whai upo se furu iwa ngā ilano. I le lua se furukas. Amen. Ai lau ai me ka o le kuinga ngā o le kingo. O mea la ia le whai mai le tala ai o ane apostolo. Aua tau te mana nao I le lalolangi, po mea ia. Me ka o le kuinga ngā o le kingo. Lua, le whai mai, ma le tuina nau o mata. Kasi lea mea o loo a whainga I le kele o soifua. O kako mata. O le waaia kua o maka I lea mea mangao. Waaia ku I lea mea. E lea ngā o le muri lua fo I maka. E lea ngā o le mata itu fo I mata. Amen. E o ai lo waai le mea fo le peke waai ka avale fo wa lesi. Hokia I ngā o maka. Eva aile ofu manga yo lesi ifia inga mata eva aile aule le yo le avalesi o ki fa sa ka ko mak Amen. O menga tu ina na wala tino male tu ina na mata o mea laiva ai ai mata Amen. te fainga o fa makala inga le upule mata itu o mata la ngo foi le Amen. ko fa fonga le upule mata itu finga o fa makala mo me o makala ngo foi le itu la le wingo la kala e alu lo maka se me le anga inga ma fonga le anga the evil spirit o le anga le anga la ko kongo o maka nga langa kilo ko le ngo fo ya le menga yanga e maka iku ya le menga ele nga o se kanga ka ele fa pela nga o se kama Wai ma fai funga maka ai kure finger kamalo. Fai funga fa maka ai kure le kamalo le finge. Por kamalo le kama ile kenge. Ah, por le kenge ile kama. Mea manga. O mea wale anga ai lau vai. O mea wa ngofo le ki apolo yo maka. O mea nga ka ole mata aitu. Wale anga ai lau o maka. Wa maka ai maka ole iku. Amen. Ah, e ka mi vo ia o ngafio ki keiro ma ko fa ia o makala o makole iku. Ah, fa ku sai makole iku. Ia le mela maua. E ke pupula mai ia. O le pupula le iku. Aisia, la ngala foi mai o makole iku. Amen. Ale tala no atu le upule. Tu ina na o mata. A o nginga pula ka ko maka a. Pula kuava e kuanga manga ia o anga le anga maka. O mea wa leanga I lau waai. Ala kua lau waai kau se mea leanga roa. Ia angasala. Angasala o maka. Ngala e whai keke I kako. Whai mai o le kuinga ngau o le kingo. Ma le kuinga ngau o mata. Langa e se le kuinga ngau o le kingo. O isi kai mea oso mai o maka le mea. E a maka mai o maka le kuinga ngau.
O lo le kongo lo kingo. Wa kuinga nga wa lo kingo. O la wa ainga amaka. A le mela so. Wa o ko kongo lo kingo le. Le kuinga nga. Amen. Kuinga nga o kingo. Kuinga o maka. Ma ka lia la le me mo ka o maka. E mo e va ai. E la kungeia e va ai se me o ma ngai ai la va ai. Ia o lola ia lenga fai e mangi au kala. O alenga leanga i molo ma fau. O so kwa ia kukongo lo loko wa ele lea fa solo a koa kwa ia. O kilo le oi menga lua kuinga ngau maka. Kuinga ngau kingo. Tele la nga fasia kako. O kuinga ngau maka. Ma kuinga ngau kingo. Praise God. Ioi, e mawhainga kako wa fia ili pasta. Ia, re ki o awha amaro sia mai de upole tu nipo. Aua. Aua tau te mana na ole. Aua ko ke manga na kingo. O le la wa ka mai ale pongi mafua anga mafua. O le wa ka ko kalkalango le pongi ma ko e fa manatu de atu no mata ua. Fa mangaku ya kako. Fa mangaku ya kako le kingo. Ma mea nei le kingo. Ai mi se foi tato o tama. Ia. Wala sala sokama. Ia, amen. O le siurungari e o kula sa. Ia. O male pelepe mafua mai oa. Kuinga ngau o kingo mo kuinga o maka. Ia wala la fa pege o iris koi ka o de soso e. Pa fia ai ka ua ngai wa yaso. Ola skonga. Ai o pole kunga ngai male pe ai. O maso sofa mai. O aku fa pele le ai. Ai o ku male pe mai ai. Ole si me mai basta le mele. Wale ka ke kalangoa i le me tau o le tuina na o mata, tuina na o le tino. Wa manko le fa merkana ku spaia. Ai etele i tango atu. Wa uma onga e. Muri lua i lou. Doko. E mafua mai lale. Maka. Langa va ai. Langa va ai. O le mangia foi la maka upu ngipu. O le koe fa mangaku mai o le pule ku. Aua. Aua ka ko ke manga nga oile. E me lea, le ka ke kalango, le ka ko ke lo ke me le poni. Le me le kingo. Aisia, le ka ko kalango la le ango le. Le ango o kingo ia. Le ango le mo kuinga nga. Le ango ele nga ka le ango kuinga. Le ango kingo ia. Awa kingo ia o le fai ka ko me ia. Kingo ia. O le fai ka ko le ka kala mai kusila ka tia le ka ko kalango ai. O le kingo la le ka ko ke fai. O le ala la pakai mai foi la poskolo iange aua tau te mana na o ile kino ile la lolangi o mea o ile la lolangi ale ko ka o mele fa busu le ngo le ngai ko fa manga kua o mea la ngai o le ko kongo le mele fa sa mai ka ko le vanga le mele ko ka mele ko ka ko ke ese mai male mele o kuinga ngau kingo kuinga ngau maka fa akasi ai la male fa dia vale o le ngei o lana. Amen. Praise the Lord. Kau kia leo le mele ia ngei eri pasta. Ia. Kuinga ngau o kingo. Ia. Kuinga ngau o mata. Ia. Ia mantua fo la tatou ia. Uso ya tavita. Ngau ki foi ka vika o maka. Ia. Ia. Wa fai markus po ia o kiro aku le ka ele mai ia. Ia. Faksepa. O ki o maka. Ai vai la mkau ki o le menga o ki ai maka. Sa wa maka haru ko kongo le loko. Ia. Fa kingo e ko ngau le. Ia. Muri lua e lor ka mano. Ia. Ai sia. Ko ngau maka. Fa ke ka ko maka. Ka un ka ko kalo ile tua ile fa unga le nganga pa ia. Fa u tato mata ia uanga ile anga pe ka ko kirkiro. Ia. Ai. Ia. Au ka ko ke va ia ko nga vele o se me ile anga. Aka ko kilo aku a kilo aku ko ro lesi ia mamala vai ia mama ia ilo le avalo uso ia io amen ai va ai aku i fangau ia la fangau o la fangau amen pe ia o lo wa fa finga nga fangau lo manga vatulo wa kasile anga sala wa sau luma e fika fango longo ngile news le fia melo ko fe usua i or ka mama le fa finga ia Lua se furu ka usanga le pui pui. Ai, le anga sala ole. Kuinga ngau le kingo. Kuinga ngau mata. Wa e o fakasi ala wali ia. E oso fa ia e makalanga ole makala mo vai. Saulo lava pa le loko. Manga o ia le loko. Anga sala fa kingo le ami o le anga. Le ka
mai kaltia. Amen. Muli lua fai ka anga mi o leanga. Ai, tuina na o le tino. Tuina na o mata. E mana o mia e tātou. Ia matua whau uina. Whapa ia ina le tātou vai. E o le tātou whalongo. Awangi isangi me leanga i o kako karinga. Hallelujah. Amen. Ai whalongo aku e la saule me e o ma yele kuinga ngau o le kingo. Ta talo le suafo Yesu e li pioki. Ngā luenga o le muli lua, ngā luenga o kala leanga le lalolangi. Wa kasile me fia fia ye kako. Fai mai e kerisiango ai fia fia i kala leanga. Ale fa sa mer kuspa ia. Awangi sau sau puleanga ai o tau ngotu. Ai. Ale ke siango fai mai fa ola inga. Ale fia fia ye i kala leanga. Kuinga ngau ngā le kingo. Yes. Kuinga ngau ngā mata. Le fa sa mai e le apostol. Fa mai ole tuina nau ole tino. Kolua mea ye ka mai e le apostolo yon. Mua kuinga ngau ole kingo. Lua kuinga ngau mata. Kolu whaaria lia. Whaaria vali. Whaaria lia o le nei o langa. Whaaria lia. Wow. O le o langa whaaria lia. E makau kia. E se fwoi makau kia o le koe ngā skairi sot. E makau kia. O le o langa whaaria lia. Ola makau kia. Kai mile ngei. A e kuma e va ai le o langa whaaria lia vale o kamaka. E makau kia. Kasi le mea o lo kele ai kaua mamisa. I le vao a inga. I le vao nguu i lesi nguu. I le vao lesi kama i lesi kama. Lesi kama loa i lesi kama loa. Lesi kenge i lesi kenge. Lesi fafinge i lesi fafinge. Le mea lea o le whaaria lia vale. Amen. O le ale mea o mele o le whaaria lia vale. Fia maros. Fia maros. Le ale si mea o mele o le whaaria lia vale. Ma mo le show off. Fa makala e lesi kanga kalmanga. Ia fa makala ngal mele o le show off. Mo meo show for le wa off. Wa off of show. Wa off ma bea oi. O lai manga ia o show. Ai ngalo ia oi. Wa off of show. Wa out of order. Wa run out of show. Po le se mea. Be careful. Yo langa whaaria dia. Tupulanga o le warning le avatu. Mai le upua le atua. Amen. Be careful. I le o langa whaaria lia vale. Langa o le mea lea. Kele ai misa. Kele ai ngā fasioki e lesi lesi. Fasi e lesi lesi o le whaaria dia. Wafo e mga oe e ai loe kangaka e malos. Mga oe loe kangaka e siri aku ia i lesi. O le kele i o le mau me o e mea ka o le whaaria dia vale. E o ai me whai o kako kingo whaaria dia vale. Ia e ika mai fo ia kia umaria lo finga ngalo langa o le upu o le atua. Amen. Ha ika mai pea. A leo ke kau kingo aku ia ki oi. Kasi rea mea o leo wa ai ai ko kongu. Ia tatou tangata. Le whaaria lia vale o kako kangaka. O le songa whainga o kako kingo. Ia tulou wa sa mo a whapea ua. Wa avatu se tala o le tautamali i langa o le upu o le atua. E whasa o loko ai oi. E whasa o loto e le mawhai o fefe o ke ku le upu o le atua. E le mawhai. O le kaimi o ke ku le upu o le atua. Nga o au ma le atua. O ke whaakanga fo i le nganga pa ia o le atua. O te tau tala atu ma lo ufa alo alo. Ma o ufa pe atu. Langa le sau i le kuspaia. Kasi lea mea o lo a fiai. Kuinga ngau o le kingo. Kuinga ngau o mata. Ma le faa lia lia. Amen. Whaadia dia. Praise God. Kasi lea mea o makua i mafia i kākou. Mo le whaadia dia. I ke mga o a ngā o oe siri aku a oi kanga ka uma. Tā lo whae. So mai le au soe ma le whanau o le atua. E ai. Se ma fau e siri le si a oe. Mga kua siri le si a oe. Au ke ma fau e siri oi kanga ka uma. La ngā e kangoi wha siri oi o le mea o ia oe. O lo ko i lalo masias. Ai e wha maua lalo ma e loko maua lalo. Ma e ma fau e siri isi kanga ka ia oe. O oi o kanga ka manguia. A wal whaia se me tasi malifina wale.
Oi, ye. Oi, o kangaka manguia. Manguia lo wolanga. E ke le o se kangaka whadia dia vale. Ia. E longo fia me whaia tangata e ola i le o langa whadia dia vale. Ia. E le ilonga ka. Amene. E le ilonga ka. Ai oi kei minga ia kako. Whai kako mea kau ke manga o ye lo umala langi o kako. Ia, me ngā kaut whadia dia vale. Amen. E alu se mea ke mga o ilo umai ka ngaka o oe lea, o seve lea, o kui lea. E ke mga o ia whadia alia kua o oe a, o oe a lea, o oe a lea, o oe. Me ngā lefe ka ua i ei me whai ar kako wa kungu. O sea, e le se wha ma walalo. E mga o ia iloa umai ka ngaka. E mga o ia o e sili ka ngaka uma, o e ke poko i ka ngaka uma, ka sile o langa makau kia. O e no se mea e mawhauwhau, o sili a o i ka ngaka uma, o e ale le mastai, o e ar ka kapiko i sili ngai poko. Le au soe mara whanau o le tuol nge po, ai whawhonga mai. Le whai mara kuspaia. O mea ia le whai mai e awar whaia. Kui nga ngawar kingo. Tuina nau o mata. Ma le whadia dia vale. O le nei o langa. Ka ofi lea mea ia kako. Ka ofi lea mea o le whadia dia vale. Wa o le mea le ke le ima senga. Ke le inga fusu ai ma pisa ai. So se mea e o i kupulanga. Kako vai le mea le i kako ka whaonga. A kako kupulanga. I wiki engi. E kupu wafe vai inga i mea uma e ka whawhao i kako ka ngaka o le whetiri, atia, o le whadia ria vale. Ia, pia malosi. Wafoi o le mea ngai sau le whadia ria vale. Pia malosi. Amen. Ke mawhauwhaua oi ala ka sengi, Ia. E lea iase si ka sengi maso e pe oi. Ia ngai so ngā whaia e lea ngalo ia, oi ia ala kai me e ka e le maka. Ia. O kilo o i kaimi o whai ngā ruenga. Ia. Tole, i longo fia le mei i kako ka ngaka. Ai koe fusua kako ma kako. Sa o no le koe pu e kako. Umai fua koe fusua sa mo. Amen. Ai sea. O le o langa le al whalia ria vale. Ko ule i malimi mika wa kasi ngā kama pipi i roi ai. Whalia ria vale lo oso malimi mika. Ia ngā e luaku ale o lau whaikaua o oe o le maa. O la mawhauwhau ala i o le maa le mea lea waku e le hila. Ai ngalo ia oi, sa oi lisko inga. E maua le leia se mea ngalo uma mea ia oi. Amen. E ke ia ua ngalo lo mga kua i se mea karo ei. Wa ea whainga. Amen. Ai loko maua lalo. Leo whai matus pa ia. Awa tau te mana na o i le lalo langi. O leo wa ka ofi mai. Ia. O le ua whaasa mai el kuspa ia. Longa winga o le atua he onga le sauanga. O le usaunga mai le atua. Awa kau ke manga nga o le lalolangi. Po o mea o ia i le lalolangi. Awa aise manga o le lalolangi fai matus pa ia. E le o ia te ia. Le alofa i le tama. Paie. Saula tsufulu ongo fai mai. Awa o mea umalava o i le lalolangi. Ia. O le tuina nau o le tino. Ia. O le tuina nau o mata. Ma le whaadia dia vale o le nei o langa. Wow. Samoa. Ngai ke au le rei ia o le mea ngai ke iai. Ia. I le aima se mea la o se whaadia dia vale ia kako. E aima se mea la kako wo le kuinga ngau o kingo. Kuinga ngau o mata. Wa kele ngau i whai pui pui o lea. Kuinga ngau o le kingo, kuinga ngau o maka. Wa kuinga ngau fo le kingo, wo o fo le ngau ka lepe fale. Fasioki kangaka. Ia. O mea umanga. Amen. O le onanga. O mea fo ia o i kako i popoanga. Yo. O nga ua kako sori le upu. Sori. Wa o le mea fo i le wa maanga ia mei. E le o ia te ia le alofa i tama. O longo winga. A le ia ke o e le alofa i tama. Wa e le alofa fo i le upu moni. Amen. O longo winga la. Wa le ise usikai. Ia. Pau ale o mea le aola ia ke o le aola ia o le kingo. O le aola mea wal mea le au ngani mai le upo le tua. Aua kako ke manga o i le mea lea.
awangi o kako manga o meno le laulangi le wa foni wa kapu mai le kua fa sai mai le kua le nga ka le laulangi o me o lai ai o vaenga o mai le o kako kalkalonga le o fa mangaku mai le kua a o le nga kako sori mai e o kako ku e o kako i popo ngama ma vainga ta a le ka o le vai de manga i o le afo le ole afo le o me ia kolu le ka o mal kuinga o le tino mal tuina na mo mata mal fa dia dio le nei o lang fa mai la ele mai i le tama le la wa ka o mai ya ele mai ne ku mai ele mai de upu me ia le la foi la le nga mai le upu au ka ko ke manga nga siala nga ka ko ke mawa ngi la lo langi ai ma ai ma wai no ka ko longo winga e ma fainga ka ko mawa le lo langi Aole resort e no kako e lusi e le ai la sa kako e le ima sa kako me le e mau me le hallelujah o nga luenga le kingo e oki ai le nga amen o le ala foi le fai mai ala kala ku pe me koru e le mai le tamaia ai mai ile la lolang amen le o mangi wala upo le ri le la marka la kuspaia ele o ya te so se kanga kala ya fo e manga o ile la lolangi po me o ile la lolangi fa mai lo kala kuspaia ele o ya te ile alofa amen ele o ya ki ele alofa ka ko ke ro ya e alanga e alanga nga kausika i lo ka mama lo kinga o ye lo ka loko le alofa waka kalia le upu waka kalia le kala lai fai mai o le me piko siri nga kau o me umala ka ke fai wa waka ku ua me o lo ka lofa e kusa male upu waka ku ua foi la meia e kusa male upu le ri amen e kusa male upu le ri wa voi aka fai la me kingo le fa sa male kingo le pe aka fia le kingo fa mai no ka la spaia ele o ya ke oe ele o ya ke au ele o ka ko loinga ele ai ma se lofa ka si ka ko ke alo lofa ile kua e kusa malonga lofa mai amen le lofa mai le kua lofa mangaku mai le lofa le kua le nga fai ai le kua ko ngiola mota to le nga au mai ai le tuolo na tari pele totas fa mai lo tala tu spaia so se tase fa tua ia te ia ele fano le nata ngata ai maua e ia le ola fa wa fa pe lava ona lofa mai amen o lo nga lofa la le nga au mai ai lo nga kali pele totas ina ia le fano se tasi e fa tua ia te ia ai a faina ka ko ke fia kingo le la ukala ngo merks pa ia awa ka ko ke manga nga le la langi amen la nga le ku puelo ka ko lofa ele ai so ka ko lofa e ka ko ke alo lofa ai manga wa ia lo ka ko lo ko nga le upumongi e kusa male o mai o le ko ia ka ko inga ia mafai nga ka ko ola i mea mongi o kala ngoma ia le upumongi vai le manga fa mai o kuinga ngauna le tino o le tuina na o mata le fa dia o le neolanga fa mai le kala spa ia ele mai le tama mea ia ele ngi mea mai le ku mea ia o mea mai ki apolo le lava me kuspai au ko ke manga please le o me o ka ko ke manga lo lang ele ai mas ka ko me ele ai mas e vaenga le lo fam ele lo fa lo lang ya ya ka ko ele lo fa lo lang ya ka ko le lo fa ele i madiu le lo lang ele sa le lo lang e fa ola ka ko pa wale me fa lo lang ngale fa shoki ka ko ngale fa uma kio ka ko e uma ai ka ko ai vai ale lofa le ko nga ia au mai ai longa ka di pele totas o le lofa le ko mer ko spai e kasi me sa worki a poronga sa we e fasima fa uma kio mo ngoi fa le nga ka ko ai mai yesu ai na o sau amen ai nga o sau inga ia o ko maua le ola ma maua a kiri ai lava o ka mai pe a fai mana o se tasi ire la lolangi leo fai mai ele o ya ke ia le alofa amen ele o ya ke ia le alofa ile tama pe a fai a ka ko ke fia e fai ka ko ke fia e ola ile tu ina na ola o le tino ka ko ke fia le ku ina ngo maka ka ko ke fia la vai ile fa dia ole o le ngei o langa ile me ka ole o langa fa dia le ka uanga le upo le tua mo i tātou. Amen.
o le tāua na le upu mo i tātou ne fiafi. Ma le tala le ia kopo le tau whewhawhe pui wha. O tau tane muni luai. O tau whawhine muni luai. Tau te leilo e o le whaawa o ai mane lalolangi. O le ita le ai le atua. Amen. Mai o le nei, o se fia wō ma le lalolangi. Ua avea o ia ma ita i le atua. Amen. Mai o se fia wō ma le lalolangi. Le o kau lua mai ia. O longo winga kana e a kangia mai de fa maro si alo. Awa ka ko ke fia fa wa i malea. Male la lolangi. Langa o ka ko fia fa wa i male la lolangi. O le moa ika. O lo wika fo ile kua le se lofa ke lofa ile kua e kusa malonga a lofa mai. Ai ka kaunga Yesu ka ko lofa e kari aku e kusa malonga a lofa mai. Le nga ia au mai ai longa kari pele to tas. Ea, si fa si o kia ngalu ngalkingo. Amen. Uma fama ngalo ka ko. Wa uma na maliu Yesu, wa uma ka penga le ko le fa o la tanga. Ka penga Yesu le sa taulo. Malana fa o la tanga ina iola oi. Ola. Ina iola oi. Ola ma o. Wa ver va longo le mangi o le anga le mai o le atua. Mai ua avea fa mai la o le nei o se fia wo ma le langi. Ua avea o ia maita i le atua. Amen. Wa no winga pe a fai ke fia pe a fai ke le mafai anga e rese mai malaulangi ai a fai ke fia o le mea nga ke fia o le lalolangi o lo wika nga i le atu amen o lo wika nga i le aku marikala tie mo fai po se furu a wa o te whaaviavi ea i ona po nei i tangata po o le atua o te sa iri ea ini ia o whaafia i tangata a wa a fai ana o whaafia pea i tangata po ua le fai au ma au na a ke riso. Pe a fai a whaafia i kangaka. Wal mea le maua kako. Kako ke le whaafia i le kua. Nga fai, nga mai kako le kua. E kako ke whaafia le kua. Mai kako le kua mo lona vi inga. Mai kako le kua whange nge le kua. A lewa mai na boskolo. Mai, awa ana fai ona anga o whaafia pea i tangata, o le kaimingei, po ua le whai au na kerisa. Amen. Pe anga whaapea, whaafia i kangaka. Sole, so ia kako ke whaapenga. Awa kako ke whaafia kangaka. A ia kako whaafia le atua. Kako kako whaafia le akua, kako ave, kako whange nge le atua, kako si ikia ia maua sevi inga o le atua. Ia maua sevi inga o le tui mea kako ke whaia. Wal mea ngai maua lalolangi. E umai funga ngā le lalolangi ia. E umai funga ngā le vi inga le lalolangi. Ia maua sevi inga o le atua. Basta. Amen. Praise God. God. Leli. Fue lua tasi o le tātou karatia matau pue lima. Thank you, Jesus. O le matau o le onanga o le poula ma mea whapena. Mai se fulu iwa o le tuin o mea le tino ina lau atu. Fe mai le alfasi vaenga le o le fai upu le lua sumatasi. Pei ona o fai atu ana mua. O e fai a mea whapena. E le fai le malo le atua mo latou tofi. Amene. O e whaafonga mai le pole ni. Tuina nau o le tino. Tuina nau o mata. Ma le o langa whaalia. Leu fai mal tuspa ia. A tātou wola i mea o le tino, mea ia le lanolangi le le kingo. Le oki e kako kangaka di kingo. Le alai fai mai, e le fai le malo le atua. Ma tofi o le tangata e ola i mea ia. Amen. O e whaafonga mai le pole ni. Praise God. O tātou umalo, tātou sa iri, tātou te maua le ola e whaavavau. Amene. Ai a fai tātou te ola pe le tuina nau o le tino, tuina nau o mata, ma le wharia di o le olanga. Fai mai e le fai le malo le atua matofi. Yes. O le tangata e ola i mea ia. Samoa, ola mo le atua. Ko ia le lalolangi. Kia i le kuinga ngau. O le tino, tia i le tuina nau o mata. Tia i le wharia di o le olanga. E leisa kako me mauai. Aia, tātou wō ia Yesu. Amene. Tātou wō ia Yesu. E mauai le manuia. E mauai le ola e whaavavau. Praise God. O le tātou te talo, le atua, whaamanuia le Thank you, neipo. Jesus. Yes. Whaamanuia le alu ala upu. Teri la upu. Whaamanuia e na mawhai o na whaafonga mai. Whai le anganga pa ia e whesosoani. Hallelujah. I le avatuina o le afionga ala ua fio. Ia whaamanuia i la tau le pole nei.
Whamanuia si o mātou atunu pele o Samoa. Hallelujah. Praise Ona tai whamanuia. Whamanuia le au whai lotu. Hallelujah. Whamanuia le nei atunu o mātou no nofo ai. Ma ona tai. Thank you, Nuia le nei le Jesus. tio whaasalalau lona pulenga. Amen. Mai se foi o sau le nei Ia, po lau whamanuia i lau whaamalolonga. Yes. I lau au auna i le fiafi le nei. Yeah. Praise God. Whaamanuia i la tau na whaafafonga mai. Thank you, Jesus. O le te talo a uma se ngā luenga. Hallelujah. Au na whaatau waa. Yeah. Malelea o ngā i Praise the Lord. A o le vi inga i fo i atu i ate Oi. oi. Hallelujah. Ma ngalo i mā ua. Ka maali suafo Yesu. Praise God. Amene. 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 Ia Thank sa you, mo le Jesus. tunu. Hallelujah. Tatou por kalama na o le taimi o le fifilinga mo oi le neipo. Amene. Pe ona e whaafafonga mai ai. Toi maua foi se si so onga tatou por kalama. Taimi lava whapenei le tula iwa i le vai esu fau. Ia mai ai ma ua ia o le ia sao tama. Ia whaalau tele atu le whaamanuianga. Tama u malava Samoa. Ia anga le leile atua i le aso sa. O le mea sili ma le taua ia ola tama. Ola mo le li. Aua le ola i tuina nau o le tino tuina nau o mata ma le whaaria li. Ai tātou ola mo Yesu. Tātou ola e whai le fina ngalo o le atua. Ma tātou alo lofa i le li. Whaamanuia ta mama tutua o au na pa ia le atua i so lava. Se fata whaitaulanga. Whaamanuia fo i li tama ia sauli nei vaenga o le fiafi. Ma se fo i lana au na. Lui poni fasio ma le faritua. Manuia le sao tama. Mai tutono le nei e kalesia. Voice of Christ. Ia anga le leile atua si o matu tamata. Itai o lo i Samoa. Ia anga le leile atu le li ia te oe le tama. Maua lo soifua manuia. I le tino sili le anganga. Ia anga le leile atua i fuafuanga. Whamanuia fo i tama. Malava. Ia. Maua se aso sa fia. Maua lale fai e lengi. Lava le sa. O angisi mei kua ko ngā mea. A o le ola fia i le anganga. Ia anga le leile atua. Whamanuia foi. Ia i lau sunga teimi nei vaenga o le fiafi. Ia lofa atu. God bless. Ia Yesu. Amen. Soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le su I o vai le mana mana foi le soy puanga Lua minuti leo te letu la e se folu. Ia ma o le taulunga na wana au na whaafenga inga o le tātou podkalame o le teimi o le filifilinga. Ia pasta Ropanti tumapu le ngata fo le pasta Davita le vuka. Ia ma se whapoponga o le tātou podkalame pe o ne yele ne vaenga le fiafi. Whamanuia te fwile asau ta mai sunga I whaafenga inga. Ia pe ona whaatautai le tātou podkalame ile nei fo ia fiafi. Taulunga fo na le tātou tautua no le tātou podkalame so ai. Ia ile nei fo ia fiafi. Manuia tele malolonga le tātou tinu. Manuia fo I whea amunga luenga pe ona. Ia ile tātou podkalame ile nei vai aso. Ia ma sa mea lofa mo la sautama ia whamanuia tu fo ila sautama ia mo tama umalawa le tātou tino ile nei fo ia fiafi whamangalo se whamatalanga ua le tautama ni ilo whingalo ia tawina I whalu le tua whamangalo ma le tua ono whirai tātou ia I se lo malomo